Perfect Pieces, Perfect Mortgage. Aruba Bank su campaña di hipoteca ta brinda bo e oportunidad di bira doño di bo propio cas. Bishita arubabank.com forward slash perfect mortgage y registra awe mes pa ricibi contenido exclusivo cu topiconan di hipoteca, guia di experto den hipoteca, opcion di cumpra awo y cuminsa paga despues di seis luna, interes reduci y financiamento te cu 30 aña. Clientenan aproba prome cu dia 30 di juni 2024 ta participa pa gana te cu un maximo di 15,000 florin cash. Biba un experiencia superior cu Aruba Bank. Bo meresé e mihó den bo kas. Mas kalidat, mas protekshon ku produktonan di Antillian Soap Company. Mas konsentrá, mas efektivo i mas freskura ku un aroma mmm. Ku produktonan úniko di Karibe pa mundu. Duna bo famia i bo kartera mas kalidat di limpiesa ku produktonan di Antillian Soap Company, the best in class. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di 20 ons, awa of upgrade pa juice. Bo tabata sa cu semper tin un Subway cerca di bo? Situa na Palm Beach, Paradera, Santa Cruz, Curacabai, Dakota, Ponton y na Renaissance Marketplace. Pasa awe mes. Subway, make it what you want. Abo ta kla pa un auto nobo? Take off and cashback car loan di CNB, bo amigo. Disfruta di pagonan mensual atractivo y ricibi un bonus di un por ciento cashback na momento cu bo haya bo yabi. Cu aprobacion di bo prestamo di auto nobo, bo tin extra chance pa gana e premio mayor, dies por ciento cashback di balor di bo auto of un di e dies premio di 500 florin na gift certificates na Gloria. Pre-aplica ta facil y rapido. Bishita cnbnv.com y chat cu nos. Take off and cashback car loan di CNB, bo amigo. Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira Yeah Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira That's right! Den e klima kalor di nos isla Aruba, ya airco na bo kas no ta un luho mas, sino un nesesidat. Ta p'esei mes Daizuki ta bo solushon. E mihó airco na e mihó prijs. Ta p'esei mes unda ku bo bira, Aki bo ta mira. Unda ku bo bira Daizuki bo ta mira. I Airtec so tinele. Bo ta riba for bai? Mi por a haya dos loto sinku riba un ticket please? Sigur bo. Yes! Oh, wara, mi tin tres number grata, dos mi a pidi, mi di como hay un gratis? Pasobra full e luna ta luna di locura. Awel si ta locura di nos tin di los en loco! Luna di locura cu Lotto Cinco! Cumpra dos set di number ariba mesun ticket y ricibi un Lotto Cinco loco completamente gratis. Pa mas informacion bishita Lotto su social media of website. Lotto, e loteria di Aruba, cambiando bida! E e, kabi ba vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hòmbo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushòm! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Quesadilla chalupa cu beef cu steak cu chicken ki bo kier Upsize, dale cu fiesta fries e ta the best Bo kere suave, bo kere duro, tur taco nos tine Dale keshi riba dje, p'e complete Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Bo ke bestel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Sabor ta candela de la, Taco Bell tin e co domina Y un por compara, live mas den carnaval Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell. Pasa Taco Bell awe mes y live mas. Pick and choose, skohe bo mei un plan ku Setar. Pick and choose, skohe un, dos òf tres servisio. Sinti bo liber ku mas variedat. Ta bo mes ta traha bo mes un plan. Ku internet, telefon òf IPTV. Pick, pick, pick and choose. Disfruta dushi na kas. Pick, pick, pick and choose. Setar brindando e mihó. Konfortabel i ku benefisio. Pick and choose. Setar. Creando conexion. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. Aruba un felis merdia, un bon bini den e noticiero di Enfoke pa awe y nos ta cla pa ranca sali un biaha mas cu un otro noticiero yen di informacion pa e comunidad di Aruba y manera semper contento cu abo tambe t'ey hunto cu nos awe. Un bon apetit si bo ta bay come un bon probecho si bo a come caba. Ora bon, e restaurantnan di Red Fish cu ta keda ariba Sasaki na Orange Plaza ta warda ariba bo semper. Nan ta habri y henter siman cu excepcion di djaluna. Djaluna Red Fish ta cera. E otro dianan, djamars, djaranson, djaweb, djabierna, djasaba, djadomingo, nan ta habri cu un bon pisca, un bon mochi di jampou, filet di pisca tambe, tur ta warda riba bo aya na Red Fish. Tambe. Aroneis Food Express ta keda den Li Feng Supermarket. Pasa un ratu, nan ta warda bo, anto kumindanan ta kuminsá na diesun sinkuenta, saka bo dilanti hopi dushi kuminda, poni den baki pa bo bai kuné i bo dilanti nan ta sak'é. Aroneis, den Li Feng, den Kaya Betico Cruz. Wendy's tin su salada, su baked potato, Galiña hasá, sandwichnan sabroso, nan tin desayuno y despues ta sigui e cumindanan regular. Aya na Wendy's cu drive-thru y restaurant. Kowloon Restaurant ta restaurant chines. E ta habri henter siman, djamar si nan ta será. Kowloon ta warda bo cu un tremendo cuminda. Un fried rice masha sabroso mes ta warda riba abo na Kowloon Restaurant, nan tin e 203, e 20 30, lumpianan sabroso, e pasa come tambe un steak a la parrilla, un chicken a la parrilla, calco a la parrilla, cut small, yega cerca nos, nos ta ey pa yuda bo, 582, 49, 50. The Grand Fish Seafood Restaurant ta keda na Coral Plaza. Habrí tambe tur dia ku eksepshon di djamars. Djamars nan ta será. Nan ta warda bo. Dos ochenta djesinku djesinku ta nan number di telefon. Nan tin un menu sabroso pa bo. Bo ta eskohé algun dje kumindanan ku nan tin komo special. Bo por eskohé. Bai sinti nan kome trankil òf yama pidi bo kuminda. Subway Eat fresh, eat healthy. Hopi dushi saludabel. Subway ta. Fresco, tur dia, prepara bo dilanti, cuminda prepara bo dilanti, saca bo dilanti, e salada, e wrap y e sop cu ta bin den diferente tipo di pan, horna den Subway mes. Café Marilí, cumindanan crioyo, net pa nort di e rotonde di Ponton. Einan ta e caminda cu ta situa. Nan ta warda riba bo, 583 1889, cumindanan crioyo. Marina Pirata, Habri tur dia ku eksepshon di djamars. Anto bo ta sinta riba e pir, seis or djatardi nan ta habri, bo por sinta kome trankil, saboriá un kuminda, un bon piská ku kalkó riba dje den oyster sauce òf piská hent'é, filèt di piská, tur ta warda riba bo aya na Marina Pirata. Tambe mi ker rekordá bo ku kushina di Tuku ta keda na Bubali. Nan tin special tur dia. Platonan ta wòrdu sirbí ku aros, salada, banana hasá. I, naturalmente, e aros i e salada ta varia tur dia. Nan tin preisnan ku ta kuminsá na dieskuater florin pa un plato di kuminda. Mediano, diesocho sinkuenta. I bo ta haña grandi tambe. Nan tin cheeseburger combo ku fries. Nan tin e special di tur dia. Nan tin stobá, nan tin balchi carni, nan tin pechi galiña la plancha, steak a la plancha, grouper filet den saus crioyo, garlic shrimp, ribs hasá, pork chop. Tur esei bo ta haya na Cushina di Tucu na Bubali. Bo por yama nan libremente na 568 8566, 568 8566, 587 1781. Kòrda bon ku bo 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 bai ariba nan página tambe, nan page, anto bo ta haya tambe tur dia e specialnan pa bo sa kiko bo tin ku pidi. Esei ta Kushina di Tuku na Bubali 109, pariba di Chens. Aruba su loteria ta keda parti plaka tur dia pa e pueblo. Esei ta Aruba su loteria. Kòrda bon, ku loteria tin e Loto sinku tur djaranson i djasabra, e tin e Mini Mega Plus tur djamars tur djabierna ku shete florin bo ta gana hopi plaka. Loto di dia ta tur dia bo ta hung'é ku dos florin so. Nan tin wega di katochi, katochi tambe nan tin. Nan tin Big Four, nan tin Lucky Three i nan tin wega di katochi i bo por hunga bo Multi X Ariba e katochi, lucky tree of big four, anto bo ta multiplica bo premionan ora cu bo gana e Insta Cash, bo ta hung'e na bo rebendedor preferi. Anto ki esey ke men? Esey ke men cu e mashin mes ta saka e ganador mesora, bo no mester warda sorteo. Esey ta Insta Cash. Gana hopi placa, biba feliz cu Aruba su loteria. Marichi Printing ta e cas di imprenta di shirt na Aruba. Marichi Printing ta keda na Gasparito. 586 8989 ta e number di telefon di Marichi Printing. Nan ta print bo shirt, nan ta borda, nan tin tur size di shirt, nan tin tur color di shirt y e cantidad cu bo ke nan tine pa bo na Marichi Printing. Eden Garden Coffee House ta keda na Piedra Plat. Nan tei for di shetor i mei di mainta ku un desayuno i un kòfi Amor Perfecto. Un tremendo servisio. Nan tin un sala tambe apart ku ergo ku mesa pa boso bin kome si bo tin un selebrashon, si bo tin un reunion. Nan tine pa bo i nan ta sirbi bo tambe den e sekshon privá ei. Hopi gustá, hopi usá, hopi bishitá Eden Garden. I awor merdia nan tin lunch. I durante dia bo por pasa saboriá un kòfi, un te, loke ku bo kier. Hardcore Fitness Center Hardcore Fitness Center ta keda na Sero Blanco. Bo por hasi ehersisio, tene bo kurpa den kondishon. Esei ta Hardcore Fitness Center. Mashinnan pa hasi cardio, mashin pa train pia, train brasa, etcetera, etcetera. Kòrda bo ariba Sha Wilson Moore, habrí di nuebor te ku diesdos or i mei den siman. Seat cover, tambe nos ta tent glas di oficina pa wanta e damp cayente pafó, nos ta tent glas di auto tambe y tambe nos adultonan mayor ta haya extra descuento. Djasabra nos ta habi di nuebor pa cuator. Mi kier a bisa bo cu bo por whatsapp nos of yama nos shete 37 39 39 of shete tres un ocho un nuebe ocho traha bo afsprak pa nos tent bo glas di auto. Seat cover tambe nos tin pa bo. Ata nan aki na bon prijs. Bingo Aruba tur djadumingo. Aruba ta gosa hungando bingo tur djadumingo. Bo por gana hopi plaka ku Bingo Aruba. Balente sèn. Bo tin ku djis kumpra bo karchi bingo, Setco Boulevard, Setco Essoville, Setco den Kaya Grandi i prepara sinku di atardi ora ku Ofe Escudero kanta e bola pa bo. I promé ku e wega kuminsá tin dies bola di suerte ku ta wòrdu saká, anto si un di e bolanan ei sali den e rei ku aba gana, bo ta haya èkstra plaka pa kada bola. Esei ta bingo Aruba. Kumpr'é, hung'é i gosa kuné. Serbes Balashi ta Aruba su serbes, ta nos serbes nashonal. Tapa kòrá, tur hende konosé. Turista ta biba kuné i disfrut'é, i nos tambe ta bebé. Esei ta serbes Balashi, Aruba su serbes. Pringles, e potato chips ku tur hende ta gusta. E snack perfekto pa tur momento ta di Pringles. Kòrda bon, e ta bini diferente sabor, barbecue, cheddar cheese, Tur e sabornan aki, Pringles e potato chips. Bateria Duracell ta e bateria mas usá rònt mundu. Unda ku bo yega, den supermerkado, kualke negoshi, bo ta haya bateria Duracell. Purina, e kuminda pa bo maskota, yen di energia i vitamina. E mihó ta Purina. Kòrda bon, tin Purina pa bo kachó I tambe pa bo pushinan na kas. P'esei kumpr'é den tur supermerkado bo ta hay'é. Dog Chow, e mihó, Purina. Lucho Towing ta tackle bo auto, yuda bo ku servisio di forklifter i truck pa mudamentu. 593 41 25. Laboratorio Familiar ta un laboratorio akreditá ku e normanan internashonal. Esei ta Laboratorio Familiar. 583 14 15 pa mas informashon. Hasi bo tèstnan general, tèst pa kolesteròl, pa triglicerides, pa prevení diabetes, hasi bo tèstnan di suku, tèstnan di sushi pa prevení malesanan di tripa. Tur esei ta posibel na Laboratorio Familiar. Wind Creek, Crystal y Seaport Casino ta e casino cu turista y adultonan ta bishita. Gana placa, wega di jackpot, wega di mesa y disfruta. Molen ta warda bo den siman te cu tres or, den fin di siman te cu cinco or, seis or. Esey ta Molen. Y pafo tin un snack truck tambe y cumindanan sabroso di dies or di anochi. Bo basket, bo sandwich, bo sopi, pan ku bacalao, bo wrap, tur ta warda bo na Molen. Food Fit y Birkenstock ta riba LG Smith Boulevard, schuin tegenover di Citgo Boulevard. Bo pasa nan, kier a bisa bo ku bo ta haya bo sandalia, bo ta midi bo pia, nan mes ta midié pa bo, na bo e sandalia e slof perfecto pa bo pia. Esei ta na Food Fit y Birkenstock. Tambe na Food Fit y Birkenstock Bo ta haya tambe e klásikonan di Birkenstock, sapatonan Capri, sapato pa damas, tur tei. Backstage Salon ta keda den Dòkter Herikastraat 26. Number di telefon, 583 35 11. Manicure, pedicure, massage, facial, spa, tur nan ta hasi pa bo na Backstage Salon. Tuma kontakto ku nan awe. La Moderna, pa kus e pueblo di Aruba. La Moderna ta warda bo. Bo mester paña. Tene aki, nos tin paña pa abo ku ta delegá, abo ku ta kurpa grandi, tur size. Nos no ta deskriminá na La Moderna. Nos tin bo pañanan ta warda bo. Bai bishitá nan un ratu. La Moderna ta warda riba abo awe. Bai bishitá nan kaminda chipi chipi tine. Benchi Pik t'ei kla pa atendé bo ku e pañanan ku abo Tin mester y pañanan pa tur momento. Ta nos tine pa bo na La Moderna. Caminda chipi chipi tine tur size pa hende homber y hende muhe. Pa mucha tambe. Yega cerca nos. Do It Center ta keda na Sabaneta, Camacuri y Super Do It Center na Shaba. Tur material di construccion, tur material pa instalacion di coriente, tur material pa carpinteria. Yega bo tin cu yega cerca nos. Nos tin tambe un parti di drive thru, nos ta bende schroef, nos ta bende clabo, zinc, yega cerca nos, verf, kwashi y na Super Do It Center nos ta warda bo tambe pasobra nos tin un supermercado cu tur loke bo mester pa bo cas. Comestibles, fruta, berdura, carni, pan, bolo, beleg, pasa un rato na Super Do It Center pasobra nan ta warda ariba bo. Un bintisinko ta e number pa adultonan mayor. Abo ta un adulto mayor, mi kier a bisa bo, bo no ta bo so. Bo no ta bo so. Dikon? pasobra bo ta yama un bintisinko, nan ta kombersá ku bo i nan ta bisa bo unda tin aktividat pa nos adultonan mayor, nos grandinan. Yama nan un bintisinko. Wington Home Center ta warda riba bo na Rudolf Arendstraat, tegenover di Topcar. Mi kier pa bo pasa bishita nan. Nan tin un un surtido grandi di wasbak pa bo baño. Nan tin un surtido grandi di wasbak pa bo kushina. Nan por arma un kushina kompleto pa bo, ruman. Nan por traha bar di kwartstone, marmer òf granit. Tur esei ta posibel aya na Wingtun Home Center. Nos tin muebles masha bunita mes. Seti sala, seti komedó. Yega serka nos aya na Wingtun. Tambe na Wingtun Home Center kier a bisa bo ku bo ta haya tur kos pa bo bar i restaurant i pa bo kushina. Pasa un ratu nos ta ei pa bo pa sirbi bo tur tipo di weya, tur tipo di bestek. Tur tipo di tayo yega cerca nos, pasobra nos ta warda bo, nos tin un tremendo servicio, pueblo contento cu Wintun, tur loke nan tin y e prijsnan tambe. Cool Squad ta keda na San Nicolas, Cool Squad ta keda na San Nicolas, anto bo mes sa, e temporada aki nan tin airconan special, Ora bon, pa e tatanan, full luna di juni ta on cu dia di tata. Nan tin special riba airco pa full luna di juni cu ta e luna di dia di tata. Bay busca di bo na Cool Squad na San Nicolas, 568 95 93. Auntie Ann, Ora bo ke Auntie Ann bo ta bay bishita nan y bo ta saborea bo pretzel. Wante. Bo pretzel, bo pretzel! Sí, nan tin bo pretzel pa bo i nan tin pa bo tambe sticks. Tur esei bo ta haya. E lemonade sabroso tambe nan tine aya na Auntie Ann na Alhambra. Bo pretzel di cinnamon, di pepperoni, di jalapeño, di keshi, di hotdog. Yega serka nos i probechá bai ke sticksnan tambe aya na Auntie Ann den Alhambra. Candle oil mihó azeta, butter kòrá, tapa pretu. Den tur supermercado bo ta haya candle oil. Bo tin azeta di motor di auto pa transmission, azeta pa motornan two stroke, tur esey nan ta bende bo den tur supermercado, tapa cora, tapa preto, boter cora, candle oil. Bequi Lottery ta e loteria cu pa decadanan ta sirbiendo pueblo di Aruba. Caminda bo ta mira e logo di Bequil, drenta eynan, cumpra bo numbernan, pasobra bo gana bo ta cobra bon, bon premio. Nan ta bende katochi di dos, tres i kuater sifra. Anto kòrda nan por hunga bo por hunga sorteo di diario, Super Four i Super Five i gana hopi plaka ku Bequi Lottery. Ecotec tin e bakinan di sushi pa bo. Bakinan komersial, residensial i bakinan grandi grandi pa bo benta hasi limpiesa rònt di kas. Esei ta na Ecotec. Un servisio kompleto p'e pueblo. Pone bo baki i bin buska bo baki yen di sushi. Taco Bell! Taco Bell ta keda na Noord, pabou di Caribbean Palm Village, riba Sasaki. Tambe Taco Bell patras di Corte na Kinikini Building i tambe Taco Bell ta keda na Santa Cruz. Tur djamars ta Taco Tuesday. Ke esei ke men? Bo ta kumpra un combo, bo ta agrega un taco pa solamente un sinkuenta. Esei ta Taco Bell. Taco Bell ta warda riba bo. Pasa bishita nan i saborea bo taco, bo soft taco, bo quesadilla, bo chalupa i tambe bo flauta i bo bai kuné den combo manera ku bo kier. All to car tin autonan electrico, bin test drive nos nos auto. Ey e bouwnan van electrico ta tremendo. Bo ta haye pa carga, bo ta haye pa pasahero, bo tin e pick-upnan bou ku awor ki tin un hala ariba kaya i nan ta bai mane pan kayente. Anteora ei bin test drive e SUV-nan tambe ku nos tin. Nos mes ta yena tur kos di banko pa bo, mand'é na e banko ku abo ke deal kuné. Esei ta Alto Car ku ta warda bo riba LG Smith Boulevard. Dolce Express ta keda na Palm Beach, pariba di Local Store. Bo sa ku abo mes por krea bo mes un pasta, no? Bo sa ku e koi ta bai? Abo ta yega bo ta pidi, Ey, mi ke un fettuccine ku galiña òf ku kabaron. Òf mi ke un pene, mekse pa mi ku esaki. Òf mi ke un linguini, mekse ku esaki pa mi. Mekse ku karni mulá, nan ta fikse pa bo. Esei ta Dolce Express na Palm Beach. Number di telefon, 566 35 85, nan ta habrí i nan ta warda bo. I na Kampion semper tin piská. Piská fresko pa bo, diferente tipo di piská pa bo saboriá, bai kuné bo kas, ya bo sa, saboriá bo meta hasé, bo meta trahe hala funchi, bai ki si bo yo pika temperá, nan tine pa bo, nan tin banana pa bo hasa, ke men tur esei bo ta haya na Kampion. Ma ainda bo por yega stoma bashí, tende? Pasobra nan tin pastechi kayente, kroket, hamburger, ham and egg, juice, malta, refresco, iced tea. I di mes e pan dushi ku di dek krioyo hòrná na kas den fòrno. Tur esei na Kampion nan tine pa bo. A ber exactamente 12 or mas 31 minuut. 10 or mas 31 dor exacto. Awe ku nos ta arriba djaweps aki dia 6 di juni di aña 2024. Nos yama bo bon bini den nos edishon di Enfoke pa awe djaweps. Aki rato nos lo tin cobertura for di diferente parti riba nos isla, nos lo ta for di Hulanda, for di Den Haag, cu e ultimo informacionnan di EPCO, etc. Y e reunionnan di e delegacion grandi di Parlamento di Aruba cu ta na Hulanda n'e momentonan aki pa asina representa nos isla den reunionnan importante, den reunionnan interparlamentario di Reino Hulandes, ke men Kòrsou t'ei, Sint Maarten t'ei, Hulanda t'ei, Aruba t'ei. Kuater miembronan ku ta forma Reino Hulandes, e parlamentarionan ta presente i mi ta kontentu di mira awe ku Aruba ta den un solo frente. Mi a mira Speed sintá na mesa ku oposishon, ku koalishon. Tur hende papiando, pasobra na final na Aruba, na Hulanda anto, Aruba ta un kara, tin kinan nos bringa ku otro, pero na Hulanda nos tin un kara i nos tin ku representa Aruba i saka lo mihor posibel unda ku tin mester. Bo ta mira kinan mi brother ta flankeá ku tur e parlamentarionan ei. Speed ta skibi noticia y nan ta sinta banda di dje compañe. Asina mester ta. Esei ta e un potret di un rato pasa einan na Hulanda. Aki rato nos lo tin mas informacion for di Hulanda tambe pa cu esaki. Sin embargo ayer den oranan di anochi a tuma lugar un atardi anochi un evento Special. Tabata trata un reunion of un evento organisa pa comerciantenan Uní Aruba, cua. Esei ta un organisacion cu a lanta di comerciantenan cu ta sinti cu un por sigui cu e tipo di organisacionnan tradicional. Asina Camara di Comercio cu ta semi-gubernamental, bo tin ATIA cu tin hopi, demasiado vinculo cu gobierno hopi biaha y nan ta hopi trankil, no por critica gobierno pasobra si no nan ta perde contract. Awel a nase Cuba. Cuba nase y bo tin dos vocero, presidente, bo tin Frans Ponson di Do It Center y bo tin Frans di Frasa, de caso aki nan dos a vocifera y poco poco nan a crece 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 haya mas hopi miembro. Ayer den un evento na Hyatt Place tin mas o menos 180 miembro di e organisacion. Kere mi ta hopi pasobra ora e otro organisacionnan ki organisa evento Pipí tin hende ta bai. I hopi a bai ayera pa skucha no solamente e mensahe di Cuba, pero tambe e testimonio di éksito di dos persona konosí den komunidat. Bo tin Eddie de Veer, ku ta yu di Eduardo de Veer, awendia e ta CEO di Metacorp, Meta Corporation, un di e kompanianan mas grandi di Aruba, mas bieu di Aruba. I na e otro banda bo tin Ronella Cruz, ku for di aña 2011 ta na kabes di Aruba Tourism Authority, un entidat di gobièrnu sui generis, pero ku Ronella Cruz na kabes a nota un kresementu enorme den turismo di nos isla. I ora ora bo papia di kresementu, semper e ta bin ku su retonan, e ta bin ku su desafionan, e ta bin ku su logronan, pero tambe e ta bin ku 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 fayonan. I esei tambe ta konta meskos pa Meta Corporation. Bo ta wak kompania grandi, hòm tremendo, stabil, pero e nase asina ei. E tambe pasa dor su tempu den bon aña, ménos bon aña, den invershonnan ku a bira hopi bon, otro invershonnan ku no a logra, mester a kambia mesora. Ke men ayer anochi ta un bon oportunidat pa e mundo empresarial skucha for di esnan na kabes di entidatnan grandi e kaminda largo, tin bia friu, tin bia kalor ku bo tin pa kana promé ku bo logra éksito. Si bo tin miedu, kambia bo nòmber. Mi no ta haña ku den 2024 nos ta supos di tin miedu pa bisa algu. Mi no ta haña, pero mi no por wak den kada ken nan negoshi. Comerciante Uní ta contento awe di conta ariba 180 miembro. Ta un crecemento substancial pa Comerciante Uní y nos a wak awe hopi interes. Super contento cu e oradornan. Mi ta kere e oradornan cu nos a trece awe, cu ta Ronella cu Eddie de Veer, a relate echt diep n'e comerciante local. Esey ta algo cu nos a bisa tambe cu nos ke trece hopi dilanti. Nos ke pa miembronan trece nan nan loke nan a pasa den den nan compania hunto cu un orador y mi ta kere awe Ronel a trece no matter con cu nos ke bira Aruba, Aruba ta depende riba turismo y loke Ronel a trece cu e vision cu Aruba tin ta ta super interesante pa tur hende combina cu esey cu un miembro di Comerciante Uní cu ta trece su su profesionalismo con el a mak mee comercio den e ultimo binti trinta aña aki ta ta hopi impresionante pa mi bisa pa mi mi a scucha cono cu nunca mi ta sa anto e ta touch bo curason mi ta kere como cualke comerciante cu ta aki den awe a haya un experiencia fenomenal pasobra si ami mes ta impresiona door e oradornan awe mi ta kere tur hende ta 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 y comerciante ni super contento por ta ta tin nan y tin un evento business going on awo aki kimen nos no tin nada di ke nos ta super contento ku evento. Esei mi por a papia di 532 florin. Pero, Banko Sentral no por duna nos tur kos. Banko Sentral no por duna nos e data ei partí den merkado, ku obviamente pa ata ta hopi importante. Esaki ta un audiencia hopi valioso pa nos, como diferente otro gruponan den nos comunidad, pero sigur nos a gradici y tuma e oportunidad pa comunica cu sector comercial. Y pa nos e ta importante pa reconoce retonan cu ta existi den nos industria turistico. Nos por tene preocupacionnan eyfo, proyectonan cu ta nifica expansion di nos turismo, expansion pa ta exacto tambe cu nuebe shen camber otro aña. Y esaki ta brinda oportunidadnan pero tambe ta bin cu retonan. Pues e ta bay pa reconoce, e ta bay pa ilustra si kico ta e strategia cu mester aplica pa nos maneha turismo na un manera duradero, basicamente den añanan cu ta sigui. Y eynan a ta a papia di un desaroyo sostenibel. Kiko ta e komponentenan pa yega na esei? Pero importansia ku e biahero tambe ta duna na esei. Nos a papia di aplikashon di teknologia tambe. Esei ta e futuro, basikamente den tur industria, pero turismo tambe. Nos a papia tambe riba un merkadeo di parti di ata responsabel i nos a splika kon nos ta hasi esaki tambe i kompartí diferente punto. I nos a reflehá tambe riba e echo ku e retonan. Ku nos ta mira komo Aruba no ta úniko pa Aruba. A base mundial tin diferente otro ku ta konfrontá mesun reto. Bon, mi mensahe awe tabata mas tokante di e kompromiso ku bo mester hasi ku bo mes, e konsistensia ku bo mester duna bo mes na sigui e trayektoria ku bo a disidí di tuma, mantené enfoke. riba e obhetivo ku bo a pone bo dilanti i never give up. Never give up, asina Eddie de Veer ta bisa den parti final di su entrevista ayer anochi na Hyatt Place hunto cu Ronella Cruz. Nan dos tabata e oradornan invita y tabata un evento bon atendi y mi ta sinti cu den e comerciantenan ta biba un necesidad pa tin un organisacion dinamico asina kinan. No solamente dinamico pero tambe un organisacion cu ta speak their minds. No mester un organisashon ku ta ketu, nèchi, ke ta bon ku gobièrnu, ke keda, no, pasobra mi tin e kontrakt kinan, mi tin ku haña aki kinan. Anto eri bo no por ta un organisashon asina, no ta bai. Komershantenan mester un organisashon ku ta sali na nan vanguardia mesora i mi ta mira ku tin komershantenan uní, nan ta mira esei tambe i ta pusha. Algun dia pasá komershantenan uní a bai frontal kontra gobièrnu ora ku a presentá ku gobièrnu ta Via nan Overheids NV ta mete den comercio directamente y ta practica un acto di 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 no neutral cu comercio. Pasobra ori gobier ta imposibel competi cu gobierno. Ora gobierno ta bay haci negocio su mes cu su mes. Anto comerciante unie sali tur hende no miedo pasobra no bo bay bo ta aceita wachou no gobierno. Comerciante Unie haya rason. Na final e organisacion nobo cu e mesun minister Geoffrey Wever a a funda, cu ta e Fair Trade, a manda yama Seiter aden. O si ta tin un Comerciante Unie, esey no a pasa. Pero hopi comerciante a sufri si, pasobra awor ki bo ta mira cu, por ehempel, awe mi ta mira Seiter ta haci propaganda pa camera di seguridad. Nos Seiter aparte di bende telefon, awor ta bai drenta den negoshi di bende camera di seguridad, cu ta un competencia directo cu por ehempel un smart system, Bossi security y mi sa cuanto compania mas cu ta bende camera, Pricesmart, companianan di electricidad di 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 electrotecnica tur. Pasobra awor cu Seiter ta bende camera ta ok. No ta problema. Pero ku gobièrnu ta saka un landsbesluit bisa ku tur kompania di gobièrnu òf departamento di gobièrnu mester kumpra na Setar, anto e riba sluit uit tur hende no. Awor Elmar tambe bai den kámara, magina bo. Ke men e ta nos ta bai anto e kon aki komersiante un dia señalá, tur hende spantá no, señal'é. I nan e rason. Fair Trade a yama Seitra den bisa, Ey, wanta hermano, bo ta bayendo tro den bom aki, bo recién a konta move. I a bin un, a bin un, nos no tende despues kiko a pasa den e e reunion obviamente, pero o hecho ta ku a yama e kompania den. Esei ta un ehèmpel bo mira ku bo mester tin un organisashon ku ta sali na vanguardia di komersio i ku no tin miedo i no ta dependé di gobièrnu. Na momento ku bo ta dependé di gobièrnu, e ora bo no ta neutral. Bo tin ku tuma bo retiro tambe, pasobra bo no por papia. Bo no por papia, no ta bai. Pero ban mira esei ta e parti aki di e organisashonnan ku ta atendiendo, ku a atendé ayer anochi e parti aki na Hyatt Place. Prome ku nos sigui mi ke bisa bo den kuminsamentu kaba ku djasabra otro mañan, djasabra dia ocho di yüni for di nuebe or di mainta pa un or di merdia bo ta invitá pa pasa na e Perfect Pieces Perfect Mortgage. Aruba Bank su kampaña di hipoteka ta brinda e kliente oportunidat di bira doño di su propio kas. E fecha pa e siguiente djasabra di hipoteka ta djasabra awor ocho di yüni for di nuebe or di mainta te ku un or di merdia. Pa bo traha bo sita. E ta masha fácil. Bo ta subi online, bo ta bai riba website arubabank dot com slash perfect mortgage, bo ta make un appointment, bo ta click na make appointment, bo ta traha bo sita, bo ta scoge bo sucursal preferi, e fecha y e horario pa bo sita. Anto eri bo ta yega, bo tin afspraak nan ta warda bo caba of tambe tin opcion pa bo walk in na nos mortgage booth pa asina bo por ricibi tur informacion relevante pa realisa e cas di bo soño. Biba un experiencia superior! Ku Aruba Bank. Na Hulanda e ya kaba reakshonnan kuminsá drenta tras di otro pa loke ta trata e kaso hudisial penal ku a kuminsá relashoná ku e investigashon di otorgamentu di permiso na Dimas. E ta algu a kuminsá djamars, djamars a tuma lugar un sinku seis inval i a detené tres persona, dos persona di komersio. di nashonalidat venezolano ku ta doñonan di meu Hyatt Place nan, nan no ta doño, nan ta traha pa e kompania ku ta doño di hòtèl Pelka di Veldman. I tambe detené un tramitadó, un señora Dabian, nasí na Colombia pero biba na Aruba hopi aña. E ta tramitadó, dos aña pasá e tabata será pa e mesun asuntunan aki di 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 permisologia i awor ki trobe ta hei den un problema ku tramitamentu di permiso. E trabou di tramitadó di permiso ta un trabou legítimo. E problema ta ku bo tin ku djis bai na Dimas para den rei i pidi i haña bo permiso. Na momento ku bo bisa, ey, tuma un koki, tuma un kop bou mesa aki, einan e problemanan ta kuminsá. Anto bo tin dos problema. Bo tin esun ku ta duna òf esun ku ta ofresé sèn i bo tin esun ku ta tuma. Bo sa bo ta papiando di actieve omkoping i passieve omkoping. Tur dos ta kastigabel si. Te men un ta mas kastigabel ke otro. Esei ta e investigashon ku ta andando. Pero tin un kos ku mi ke bisa si. Mi ta sigur ku Glenbert Croes no ta e bis'é pasobra e ta minister. Pero i esaki ta un kos ku tur tur hende lo ta kontento kuné tampoko. Pero mai hasié tempu di Otmar Oduber. I tin hende rabia ku mi. Paki bishí bo ta defendé Otmar? Mi no ta defendé Otmar. Mi no tin motibu pa defendé Otmar tampoko. Pero na momento ku algo pasa ku Otmar, di kual hustisia no ta trat'é komo debe ser, i ami para bati man pasobra ta Otmar dushi p'e, mañan e ta bai sosodé ku mi. Anto esei ta nos problema. Nos tin ku para pa trata tur hende husto i igual. Paso e vrou justitie mester tin su wowonan tapá. E no por distinguí koló, rasa, religion, sekso, nada, ni kolor polítiko. E no mag. Anto den e lus ei mi ta mira un kos ayera nochi, ayera tardi, anto mi ta bisa karamba, algu no ta kuadra. Kon por ta posibel djamarse mainta Landsrecherche ta tene inval drenta diferente ofisinanan, lugarnan, entre otro e ofisina di kampaña di Glenbert Croes ku ta ofisina di su ruman hòmber Juni, unda ku nan tin e atministrashon di kampaña. Djamarse nan drenta nuebe ora i mainta sali te tres ora kasi kuater ora di atardi. Anto djaranson ayera, komo por arte de magia Checknan ta kuminsá sali rònt. Check ta sali rònt 10,000 florin na kampaña di Glenbert. Awo e check in ta pa mi, ami sa ta ken ta dona ku grup, no ta no ta mi asunto. Segun mi investigashon ta di binti binti pa binti 22 tambe ke men e check no tin relevansia den investigashon. Pero pa mi ta preokupante si ku kon por ta posibel ku Recherche, Landsrecherche ta drenta den bo lugá, bo ta duna nan, af nan ta bai ku òrdu di hues, ku fiskal, nan ta bai ku tur bo atministratie, anto dokumento ta lèk. Anto yori e hendenan, e polisnan ku ta bin investigá integridat di un minister, aboso mes ta íntegro? Abo ta íntegro? Kon un check por los e ku ta den e dossier di onderzoek? O Glenbert Croes tin ku splika di unda e check ta mi asuntu tampoko. Mi ta pa defende Glenbert, ora bon. E ultimo hende mi defende ota mep. Pero mi no ta haña e bon si. Awo mi por para bati man a dushi pa Glenbert, check a los. Mañan na bin haci un inval ki den, anto ahorita delastre un ko di mi administratie ki den tambe ta sali. Ta kiko esey? Ta pone mi pensa ta ki tipo di rechercheurs nos tin anto. Nos por konfia nan? Bo ta añorá un recherche bureau ku hendenan serio, ma na e tempu bo ta tin recherche bureau patras di wari polis na playanan, patras di unda ta Renaissance awe. Bo tin meneer Wouben, meneer Sonny Bertrand, Daphnis Francisca, ta tin un otro un meneer Josefa. Bo ta tin hende rechercheurs ku ta bai traha ku dashi ku bo por konfia nan. Awoki nos tin un problema di integridat den hustisia. Pasobra no bin bisa mi e chèk el chèk a lèk. E lèk den kampaña 2017. E lèk kuater aña despues den kampaña 2021. E ta bin lèk awor na 2024, un dia despues ku Landsrecherche a drenta. I bai ki administratie. Rumannan, algo no ta klòp. Oh, mi ke bai, mi, mi ke duna un kritika konstruktivo na e hefe di Landsrecherche, meneer Maduro, pero bo no por hañ'é. Paso, diesunor i 44 AM, diesunor i 44 di awe mainta, djaweps diesunor i 44 di mainta, segun mi Landsrecherche ta traha ocho pa kuater. Nan no ta traha avonddienst ni nachtdienst, a no ser ku tin un inval. Pero e orario di trabou di Landsrecherche ta kantooruren. Ke men diesunor i 44 di mainta, Marcel Maduro ta suppose di ta trahando. Pero no, bo bañ'é, pasobra Marcel Maduro ta ku auto di dienst, auto di polis di recherche, ta kumpra katochi banda di mi kas. Diesunor i 44 di mainta. Kiko ta bo voorbeeld ku bo ta duna? Ta kon kon bo ke pa nos kritiká mañan ku Dios ke un polis ku ta kohe outo di dienst bai hiba yu òf bai buska yu for skol? No mag! Pero e hefe di landsrecherche por kumpra katochi ku outo di dienst bou ora di trabou? Anto esei mi ke purba splika. Kòrda bon, e zaak ta e zaak. Esei ta Glenbert Croes tin ku bai atendé su asuntu ku su kaso. Esei ta mi. No tin nòmber di ni Paskel ni Andrade den e kaso di Glenbert Croes. Ta e tin ku bai splika un ke otro ku nan ta akus'é di dje. Òf de fakto nan no ta akusando Glenbert ainda den nada. E no ta sospechoso. Nan ta akusando si su fundashon. Obviamente ta yegando serka di kas. Pero pa mi ta bai e echo ku Landsrecherche mester ta íntegro. I awoki mi tin problema ki kos ei. Oh klaro bo ta bai chèk nan a traha video, nan ta kore den whatsapp, a ta glamour den a plaka. E e echo ei mi ta komprondé pasobra pa rasonnan polítiko awoki esun ta akusá e otro. Pero mi problema ta e integridat di e investigashon. Nos mester por konfia ku ora hustisia bin bo lugá, ora landsrecherche bin bo lugá, ku bo ku bo ta dunando hende di konfiansa bo file. No ku bo ta duna nan, anto e ta sali den korant, sali riba riba internet un dia despues. E no ta bon. Bo por bati man, bo por bisa no dushi pa e, pasobra ta kita, pasobra ta mep, ami ta avp, e ta mep, dushi pa Glenbert. Leuk! Mañan e ta pasa meskos ku bo. Anto esei hopi mi ta mi ta duna un kritika konstruktivo na Landsrecherche. Pa kuminsá e kuenta ku bo ta keda dies aña, binti aña Landsrechercheur no ta bon. Mester ruler nan. Bo tin pa ruler e hende nei, manda nan bek otro kaminda paso nan ta bira fanátiko, nan ta bira complacent. Bo bo ta komprondé ku un bia den e kaso di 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 binti kuater ora di speed ku Otmar Oduber ku speed a kai será. Na hou e an, Otmar a pone riba su Facebook, A cada cochino le llega su sábado. Esei obviamente el a tira un palabra pa Speed. E prome hende ku ta like ta e landsrechercheur ku tin e zak. Ku mester ta neutral. I nos a bai, nos a bisa den korte, nos a bisa e officier, tende, wak bo integridad di bo rechercheursnan. E ta supose ta neutral, e ta hustisia, ta para riba riba e problema ku ku ora bon ta via Otmar nan entra keo ku di supuestamente ku e radio ku ku di bestuurskantoor ku ba fur un lokura. Anto e rechercheur ku ta investigá ta like promé. Ke men nos mester komprondé ku nos tin un problema den un bo bia ku ora bon mi no tin motibu pa bai pone ful hustisia den un lus negativo mi ta yui polis. Pero mi ta bisa bo si, mi ta bai keda ketu ora mi mira e kos ki pasa, pasobra e no ta bon. E no ta bon. Ori boso ta pone pueblo pèrdè konfiansa den nos sistema hudisial. No mag. Nos mester keda konfia hustisia. Pero e style di shouro di traha aki, e no ta bon. E no ta bon. Hermano, bo ta ei, bo ta skucha mi ta papia pa lokinan, abo ta den friu i nan. Konta mi, ruman, kiko ta bo opinion? Paso e koki pa mi ta masha fasioso. Bon, e ta, e ta, e ta, mi ta. kompartí mi un felis atardi, un felis atardi nos ta kinan awe tin poko biento, solo tei awe ta Patrick by the way e dia ku Parlamento Europeo ta e dia di votamento di Parlamento Europeo nos ta kinan trahando nos tin hopi informashon i asta riba e tematika aki di di Portulaca tambe nos tin informashon riba dje nos a papia ku parlamentarionan tanto di otro frakshonnan ku ainda ta pendiente. Follow up di otro parlamentarionan ku kier a trese mas informashon pasobra nan ta preokupá pa sierto desaroyo pa ku e kaso. I loke bo a bisa tambe e ta e ta un a mi sa si un kasualidat manera bo ta bisa pasobra si e bèrdat e chèknan ke mester a sali nan a sali hopi tempu kaba pero diripente e chèknan a sali. Bo bisa direktamente ku ta focheinan el a sali pero nan tambe tin un modus operandi di funshoná nos konosé nan weganan bon bon kon nan ora ku nan ke ap un kos lora òf pa bo Pa ora bo tin muchu kos pa pari riba dje, bo mes ta kumsa tira kos di paden, anto wak si bo ta hak usa esei pa konvensé Ministerio Públiko ariba sierto kosnan ku ta pasando. Ke men tin biaha ora bo tende di unda kehonan a bin òf ku tal hende a haya tal kos, nan no ta bisa ken a bin bisa nan pasobra ta mester protehé nan etsetera. E tipo di weganan aki nos a bin ta volg e masha tempo caba for di cierto areanan di husticia. Mi ta bisa cu tur ta asina, pero cierto area di husticia, ora cu nan ke logra nan meta, nan sa ki wega, ki caminda sushi nan tin cu cana pa nan yega caminda cu nan ta. Y mi ta spera, di manera bo a bisa, ami ta ey pa defende Glenbert, mi no ta mep, esey tur hende sa, pero. Bo bisa bo si ku tin kosnan ku ta pone bo duda den henter un investigashon. Si asina lihé kaba, di repente un chèk ta paresé, un chèk ku por ta ta wardá den un ofisina, kopia di un chèk anto, wardá den un ofisina, pasobra e chèk mes ta na banko mi ta kere, si òf tin biaha bankonan ta manda, bisa ku banko ta manda e chèknan bèk. Awendia un tin chèk mas, pero esaki ta basta tempu. Pero un ta nada, un ta nada straño ku nan a haña e chèk aki, Patrick, nan ta sak'é pasobra e kaso ta bai. Di 20 20 pa 20 23. I awor di ripente bo ta haya un chèk asina ki ta sali di 2017 ke mene ora e ta habri kaminda, e ta un forma di habri kaminda pa bo bai atras pasobra bo bai un chèk, donashon, ante ora e ta pone bo ku bo tin ku bai no solamente di 20 20, e ora e ta duna nan espasio pa OM bisa epa, a ta un chèk aki di 2017, ban mas atras, ban 2017 tambe, pasobra esei ta nan wega. Di traha ora nan no tin sufisiente kos pa pa riba dje, nan ta buska kos pa nan no pèrdè kara. I e biaha aki foi trempan, nan no ke pèrdè kara pasobra ya kaba nan a pèrdè kara den diferente kaso ku nos a mira kaminda esun ku a gana plaka ta nada mas i nada ménos ku tur e miembronan ku ta hasi investigashon pasobra nan a traha overtime dia anochi pa nan logra kaminda ku nan kier a yega. Pero mientras tanto tin otro preokupashon ki bou, Patrick. Preokupashonnan ta ku tin parlamentario ku ta preokupá ku e minister ku tin un pará meimei di un rondoná di vlam di kandela, den e kaso aki minister Glenbert Croes ku no ta sospechoso pero tur loke ta regardá su maneho awor aki tin un investigashon grandi tumando lugar pa loke ta estranheria, maneho di estranheria, maneho di permiso. Nan a drenta departamentonan ku ta resortá bou dje. Ta Dimas, nan a drenta bai bai ariba diferente e hende ku ta prosesá permiso, tramitá permiso, e hendenan hasta ofisina di su ruman, kas di su mayornan, etsetera. Pues, i awor aki e minister ta lantando vuelo bai. I esei ta loke ta pone algun parlamentario di oposishon rabia. Nan ta bisa kon por ta posibel ku awo ku tin un situashon asina aki, e minister lanta bai pa dos siman largu. Ami, mi sa ku e tin reunionnan pendiente, nos tambe ta di bai Genève, tambe ta di bai Zwitserland pa kubri e reunion di ILO. Na ultimo ora nos haya nos trobá ku diferente kos, nos no ta bai, nos a bin EPCO, nos pendiente ainda si nos ta bai Zwitserland ainda, etcetera. Tin varios sindikalista presente einan, hendenan ku ta handle ku asuntunan di labor. Ta presente na Genève, ke men tin diferente konan andando ku nos tambe ta tin interes di bai kubri, pero nan ta sinti ku e minister no mester bai. Un di nan ta Gelin Cruz, ku ta bisa ku tur investigashon andando, e ta sinti ku bia pasá yama reunionnan kaba pa pa atendé asuntunan di deskonfiansa pa ku e mandatario aki. E dia ainda e kaso aki no a presentá. Ya e tempu e kaba, Parlamento ta sinti ku nan tin duda riba e maneho di e mandatario aki. Nan no haya sosten pa baha e minister ku moshon di deskonfiansa. Pero awor ke presenta un otro situacion tambe. Pero y ta bisa tambe, Gerlin Cruz a bin cu un documento di Raad van State caminda ta bisa cu na momento cu departamentonan cu ta resorta bou di un mandatario ta asina bou candela cu investigacionnan grandi etc. E mandatario mester hala un banda pa e investigacion por tuma lugar y ora cu resulta cu no tin nada e ta bin bek pasobra e Finalmente ta responsabel pa tur e departamentonan cu ta cay bou di djele. Esey ta loke oposicion, den e caso aki Gerlin Cruz, e parlamentario independiente, ta pensa di henter e asunto aki. Pero nos ta laga e mes conta y splica kico e ta pensa, kico ta su opinion, su pensamento ariba e caso aki grandi caminda tin seis inval. Varios detencion y tin di haber cu e caso cu Ministerio Publico a pone como nomber Portulaca. Tuma nota berdad cu e wea ta riba stof, e ta na candela. Y m'a tuma nota tambe cu dos dia despues cu e ta riba candela, e doño di cas mes ta sali bay. Nos a haya un bericht cu Minister Glenbert Croes ta sali di biahe awe y e ta bay Zwitserland, e ta bay un otro caminda mas den Europa, Spaña, te cu dia 20. Di e luna aki ke men dos siman e ta laga e weya anto nos ta wak si e kas ta kima of no pero e no ta responsabel. En todo kaso laga mi pone asina Speed tawata tin hopi mensahenan kaba ku nos a identifiká. Mi ta rekorda komunidat ku no ta un aña pasá ya kaba tawata tin sierto deklarashonnan hasí dor di imigrashon e tempu ei ku e maneho di imigrashon ta wòrdu hibá Directamente for di e lessenaar, e bureau di e minister cu e mes ta firma y e tempo ey caba tawata tin algun waarschuwing a sali aki aya. Laga mi pone, mi no sa si un tin djaber cu e otro, nos tin cu bay duna espacio pa husticia awoki en berdad sigui cana cu e proceso strafrechtelijk. Pero si, nos tin cu recorda cu, y esey mi ke bay recorda di biaha tambe, ayera mi a scucha declaracion di e minister di Integridad di Aruba, anto kisas lo ta ideal pa tog e informa su mes of mi ta bisa tog busca un tiki mas informacion despues di tres aña, segun mi e no ta comprende ainda kico ta responsabilidad ministerial. Mi a scucha e ta papia di percepcion, mi a scucha el ta papia di cu e minister no ta verdachte. N'e momento aki e situacion cu nos tin, Komo miembro di Parlamento di Aruba, en berdad ta tin un reunion ku a tuma lugá kaba, ta tin moshon di deskonfiansa ku a wòrdu entregá na e minister, pero nos tin pa e deber di e kontrol bestuurlijk. Bo tin un situashon na e momento aki kanando strafrechtelijk, pero e minister aki tin un situashon tambe ku anos tin ku kontrolá i e komo minister di Integridat mester sa ku tin un diferensia strafrechtelijk i tin un diferensia ku e aspekto bestuurlijk, e aspekto di gobernashon, di maneho. Y m'a tuma nota ayera cu el a haci algun declaracionnan cu mi ta puntra mi mes, bon ta ta con nos ta midi e integridad anto? Of bo no ta comprende cu e minister uiteindelijk ta responsabel pa tur locual cu ta pasa nan ta bisa bou di su ambtenarenapparaat, dus ambtelijk. Y laga mi retira, tin hasta un conseho cu a sali riba ministeriële verantwoordelijkheid na binti binti di Raad van State. Anto den e conseho aki nan ta reitera cada bes cu aunke Ku bèrdat bo por bisa ku ta difísil pa e minister tin konosementu den detayes kiko diariamente ta pasa bou di su ámtenaren, esei no ta kita ni pone ku e ta keda esun bevoegd i e ta keda esun responsabel pa kada kos ku ta sosodé. Ke men e deklarashon di ayera di minister di integridat ku i e minister mes en si ku ta bisa ku ya bo sa ta konon ku ta pasando bo mi no shon abo tin e bevoegdheid komo minister Tur esaki ta kai bou di bo kapa di responsabilidat. Anto kisas nan ke purba skonde pasobra den pasado tambe ku e kaso di Arubahuis mi ta kòrda Minister President a ta bisa no mi no por bin papia pasobra mi tin ku laga e onderzoek tuma luga. No, akinan bo tin dos trayekto, bo tin un strafrechtelijk den momento aki ku ta sosodiendo bou di OM, bou di e cadena hudicial, pero bo tin un bestuurlijk tambe. Pero preocupante, Speed, laga mi pone asina, pasobra bo ta sinti e poyitonan a cuminsa sali for di e mancha, anto mi ta kere poco a poco nos ta wak cu e mancha ta keda bashi y e poyitonan mes, ya, nos sa caba unda nos ta bayendo. E ta laga mi. Añadí esaki, nos tin ku realisá Speed ku pa awor akinan nos tin, si mi no ta ekiboká, presisamente kasi dies aña ku gobernashonnan na Aruba ta haya nan mes enkontrá ku e situashonnan aki. Si nos kuminsá konta di tur e invalnan ku tabata tin i e ta hopi preokupante, e ta no solamente e kredibilidat pa lokual ku ta polítika na Aruba, pero tambe e e ta un preokupashon pa nos wak si kada bes e tipo di konan aki ta sosodé i esaki ta e realidat diario di nos pais, ta bisa ku algu ta kompletamente no korekto i nos tin ku bai kambia i shift e e pensamentu, e mentalidat. E manera di hiba politica, mi ta spera cu no tin atrobe ripiticion di favoritismo politico, pero esaki no ta locual cu nos merece pa nos Aruba biba den si. Ya, pero mientras tanto e minister a duna un of dos statement caba cu e cos no tin nada di haber cu ne, pero e ambtenaar. Mi ta bolbe reitera y kisas mi ta bay comparti e mi ta bay publica e rapport aki di Raad van State cu ta un ongevraagd advies cuanto biaha nan ta reitera riba e hecho cu e minister ta bevoegd y e minister aunke cu bo por insinua cu e ta leu di bo pasobra bo no por ta responsabel pa tur loke cu e ambtenaar ta haci tenzij cu e ambtenaar haciele Ku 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 kon bisa pa malo un manera di bisa, abo komo minister ta responsabel pa tur e handelingnan di bo ambtelijk apparaat ku ta kai bou di bo ministerio. Ke men nan por por wèl i laba man, pero poko poko kos ta kuminsá kana yega serka i Laga mi rekordá, si mi no ta ekiboká, pasobra mi no tabata na Aruba ora ku esaki a sosodé djaluna último, djamars último, pero mi a tuma nota sí ku asta den su ouderlijk huis tabata tin inval den e minister en si kaso aki, na ofisina di familiarnan. Anto e ora ei mi ta bisa, bon, OM mi ta kere ta bai hasi inval na adresnan zomaar robes. Ke men purba laba man awo, Pero e realidad ta cu e ta mas cerca di dje cu e ta kere y locual cu mi ta haya mas frapant manera nan ta bisa cu e wea ta riba stof pero ami mes ta coy mi KLM a wetari anto mi ta bay biaha anto aki dos siman bos ta wak mi bek manera cu cos cu nan ta ta pasando ta inaceptabel e ta ni etico ke men no ta mi ta sali bay anto mi ta bay mi ta bay sigui biaha anto despues nos ta wak kico ta kico ta pasa y nan bo ta wak tambe ya ki tipo di minister Aruba ta tin awor aki na e momento aki. Esei ta pues e palabranan di señora Gerlin Cruz cu ta miembro di Parlamento di Aruba, miembro independiente di Parlamento, treciendo informacion y su opinion y pensamento riba e situacion di Portulaca. Pero no ta e solamente nos a combersa cune awe pasobra e presidente di Parlamento, señor Edgar Vrolijk tambe, nos a combersa cune largo personalmente, pero tambe despues nos a logra pa un entrevista kuné pa asina e mes duna su reakshon riba e asuntu aki. E tabata masha kla. Tin un lei. Awe tin un lei. Den pasado no ta tin un lei. Bon, nos ta kombersá ku nan, nos ta nos tabata den un deliberashon, un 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 reunion i nan nan huntu ku señor Dowers atrobe. Esei ke men. Pero me a patrobe. Pero pa bo comprende perde ku eh, nos a tin un conversacion ameno, nos tur e nan eh, um, solamente Raisa ta poco preocupa ku bo, bo ta rabia ku ni ainda. Pero voor de rest eh, eh, reunion na bon, no ora nos ta pafó di pais, men nos ta e noticiero aki ta un noticiero ku ta crítico, ta vigila, etcétera. Tin biaha AVP tambe ta rabia ku nos, pero tur hende mag rabia ku nos, nos no tin problema, nos no ta rabia ku ningun hende. Nos ta ei pa informá, nos ta ei pa entretené, esei ta parti di e notisiero di Enfoke, si no awe niun hende ta wòri ni pa warda mèrdia yega òf si nos no ta ei pa zunda nos ku nos no ta ei awe. Pero nos a kombersá ku Edgar Vrolijk, nos a papia kuné, e di danki awe tin un lei, si algu mester sosodé un ku na dado momento un minister mester bira verdachte, mester bira sospechoso, parlamento mester bisa nada, e lei mes paso mañan ta bulé. Esei ta loke el a splika nos. E kos ta masha fásil mes i i p'esei mes esei el a duna nos splikashon awe pa e pueblo keda trankil, pasobra si na dado momento yega asina leu, e mandatario ta bisa ku e no e kos tin di haber kuné, esei loke el a bisa den un statement i mi ta haya tambe ku mi ta lamentá ku te na momentonan aki Evelyn i tambe e mandatario mes nan ta skonde tras di. un statement, nan mester para y enfrenta, si bo no tin nada di haber, bo tin cu sali awor ey, duna bo duna cara y contesta pregunta. Pero manera bo a ripara, ta nos so ta handle e conan aki, pasobra tur tipo inval, tur tipo di prensa ta bay. Pero awe nos tin invalnan, seis inval, hendenan sera na na den interrogacion na oficina di Landsrecherche, bon ta mira Richard Chinchirinchi, bon ta mira Ross Tromp, pasobra tur ta ligá direktamente na mep. Bo ta mira niun dje hende nei aktivo rònt pa mustra nan siguidónan, ounke nan tin poko siguidó, pasobra wèpsait ta chikitu nan ta, bo no ta mira niun di dos den ningun dje konan aki. Dikon? Pasobra nan ta direktamente ligá ku partido mep. Anos ta mustra ku ora ku avp haya su mes den problema, nos t'ei i nos ta pusha mikrofon tambe. I ora ku tin kualke otro partido tambe envolví, nos t'ei manera bolo pretu na bruid. Esei ta nos lema. B'a bin ku e lema i nos ta us'é unda ku nos bai. Wèl, awe nos ke tende e ora ei Edgar Vrolijk, Gachi, nos amigo Edgar Vrolijk, hòmber di Santa Cruz, awe ta konta kiko e mes ta pensa i kon e lo handle e situashon aki. I tin un lei manera el a bisa ku nan a pasa den gobernashon di mep ku i kaminda ku awe. Un mester ningun yama ningun reunion ku moshon di deskonfiansa, na momento ku e ko yega e ta pasa. Bo bira sospechoso, bo ta out outomátikamente. Nos di Parlamento ta trankilo pasobra na binti binti un nos a hasi nos trabou. Nos a pasa un lei di integridat di ministers unda ku nos a akapará lokual ku ta un situashon di pasado. Bo sa bon na 2005 tempu ku ta tin e kaso Ibis ta cu un minister ta ta verdachtig e tempu ei i el a sinta den kia. Despues el a bin komo minister, despues te ora ku a bin gobernashon nobo a bah'é, el a kobra overbrugstoelage, el a kobra vut, noem maar op, e niun hende no kier a bah'é, pasobra e tempu e gobièrnu por a bah'é, nan no a bah'é, parlamento por a bah'é, no a bah'é, i nos a siña nos lès i p'esei nos a pasa e lei di integriteit e tempu ei, unda ku kalke minister ku haye den problema konsiderá komo verdachte, e no ta kueshon ku e no ke baha, ta kueshon ku lei ta bah'é i ta p'esei nos ta trankilo pasobra tin e mekanismo in place. Ora bo ke papia di integridat, bo mester zòrg pa Bo a actua corecto pasobra tin leynan cu ta obliga bo di baha tambe. Pero mientras tanto nos a sinti si cu ya caba esaki ta atachando e nomber di un partido cu abo ta forma parti dje. Bo ta den parlamento, bo no tin nada di ber cu e caso, pero con cu bay bin bo ta riba un partido cu ta den gobernacion den momentonan aki. Bo tin varios minister, bo tin ex minister Briesen cu ta sospechoso den bo tempo, bo tin si ex minister Besaril, minister Chris Romero, awor aki tin un candela rond di un otro minister, minister Glenbert Croes. E kiko esaki ta bisa bo? Bon, no, esei ta bisa mi ku por fin nos tin hustisia ta traha sobre manera nos ta bisa di Movimento Electoral di Pueblo. Si bo aktua malo, bo wanta bo blarnan ku ta bin kuné i naturalmente si bo aktua malo bo tin ku para responsabel i nos di mep, e mep e vershon nobo aki ta para riba pa hustisia. Esei ke men ku si Openbaar Ministerio ta investigá bo, Ah, esei ke men si bo hasi algo malo bo tin ku para p'e. Dus esei nos ta para p'e i p'esei nos tambe bin tempu nos tempu nos a bin ku e lei di finansiamentu di partido politiko, e lei di integridat aki ku ta bai hopi dip pasobra asta ora ku bo baha bo funshon komo minister e añanan despues e ta keda skrin bo. Dikon? Pasobra te nan e wega ta. Nos a wak hopi ex ministernan ku awendia ta den parlamento, mi ke men bo bo un ku un ta dos, pa bo wak kuantu kos bo tin, ami sa ki mi salario ta i mi sa kiko mi por kumpra i kiko no. Ke men dus e e ta hopi importante pa e mekanismo ta in place i esei nos a zòrg p'e. Aunke bo sa bo ta kritiko tempu aya komo mep ariba otro gobernashonnan ku ministernan tambe a kai, aparentemente den mep tòg tin hende ku no a komprondé e mensahe aki i ta fayando. No, nos ta critico, no, nos ta keda critico riba dje y ta pesey nos a bisa tambe nos ta para riba e mep aki ta un mep cu ta para pa integridad, nos mey a bin ke leynan y si bo no ke comprende e mensahe cu e touch na bo, no bin culpa mep, culpa bo mes cu mester a actua corectamente. Pasobra manera bo bisa hopi hende, bo ta haya oportunidad di sirbi bo pais, sirbi e drechi, pasobra e pueblo confia den bo, haci e bon. Dus den dado caso si yega den momento cu nos tin un minister verdachte, un minister sinta den stoel, e sa caba e caminda cu e tin cu haci. Sta mi te. Lo mi tuma retiro prome ku nos me retira bo pasobra lei ta retira bo di biaha. Ya, i si nan yama un reunion awor ki pasobra mi ta sinti ku for di oposishon ku nan ke bai yama un reunion ariba e por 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 tu lata of kon yama e kaso pero bosnan bo ta habri pa un reunion asina? Claro, nos ta abri p'e, pasobra y eigenlijk e ora bo tin cu bin cu tur e feitennan asina, ora bo ta reunion bo ta gune y no mester bira emocional ni personal, pasobra esey e ta. Awor aki ta gewoon busca momento politico. E ora bo yama reunion asina aki bo mester bin cu e bewijstukkennan, pasobra bo no ta openbaar ministerio, bo tin un hende, nan ta bezig cu e caso y na e momento cu anan no bisa ainda cu un hende no ta un verdachte, Anos no por konsider'é un verdachte. Nan ta e persona, e entidat ku ta konsiderá un hende un verdachte. Ke men, e reunion nos ta habrí p'e, pero ta keda na trese feiten si i no trese kosnan atrobe dis pa krea momento polítiko, pasobra esei no ta yuda nos den e pais ke ku nada. Si un hende bira verdachte, paso mañan mes parlamento lo mand'é bis'é bo tin ku bai? Lei mes ta manda bo kas. Mes un ora ke wòrdu verdachte, lei mes ora artíkulo shete bisa bo mes ora e tin tuma su ontslag. Ke men parlamento enkele no tin ku hasi nada mas. So nan atrobe ta reiterá, parlamento a faya. E mesunnan ku awendia ke pidi reunion a faya na 2015, tempu ku si bo ta kòrda, ora ku e kaso, mi ta gusta menshona nòmber pasobra e ta un kaso fasioso, kaso Ibis, nan a yama e kaso Ibis, ku e minister tempu e ta ta sintá, nan tabata parlamentario, nan yama un reunion un dia, nan tabata diestres asiento e tempu ei, nan no a yama reunion pasobra nan tabata fásil pa kore nan mesun minister, nan no hasié i awendia nan ke hasi farándula. I na e momento ei ta tin ku tabata minister den ministerat ku por a yama un ministerat i bisa meskos tempu di kaso señora Marisol Lop, Nos no ke, Lopez Tromp, nos no ke traha kuné mas, nan a manda e kas, mesun prosedura bo por a enkaminá. Pero niun hende no a enkaminé. Mas pió ta ta ku mesun parlamentario, segun señor Sneek, a bin ku un lei di screen integridat, unda ku durante e reunion el a bin ku shete amienda, el a kita e palabra verdachte, skibi veroordeel, pa laga e minister keda sintá. Ke men, e mekanismo, e kosnan di pasado no ta e mas, nos a bin ku un lei di integridat, ku e minister aki na e momento kua ku bira verdachte ta bai kas di biaha. Ke men, enke parlamento no tin no di hasi nos trabou mas. Esei ta pues manera el a bisa kla i raspá. Awendia tin un lei ku nan a pasa i awendia nan ta aktua mesora. Pero ya kaba nos ta buskando informashon tambe. Por ehèmpel Patrick di e chèk ku a ta koriendo rònt di ken e ta, pero e ta mustra den direkshon di un kompania di konstrukshon aparentemente ku ta esun ku lo a fasilitá Un chèk di 10,000 heldu pa ku e fundashon di Glenbert Croes. Awor mi no sa si esaki finalmente si nan bai trèk bèk òf si nan bai trace bèk ku un di e hende e kompania aki òf un di su empleadonan a haya permiso di di parti di Glenbert e ta bai a su mes den un problema hopi hopi serio meskos ku otro komersiantenan tambe a haya durante gobernashon di Paul Croes. Korekto òf no? Asina mes, pero a a check, a puntra, a via via, y loke nan ta bisando ta cu e perso, cuando bo na 2017, ta bon pa refresca tur hende na memoria, na 2017 Glenbert Croes tabata parlamentario. Ora cu nan a drenta gobierno, mep a sinta cu Otmar Oduber y Pader Lampe, mep por red, Glenbert Croes a bira ministro di Labor. y Asunto Social, no ministro di Integracion cu Dimas, esey tabata Andin Bikker. Ke men ta kico Glenbrook por duna nan? Bo ta como locual mayoria bes bo ta investiga ta si un persona ta sponsor bo den campaña y despues e ta haya tereno of e ta haya trabou di bo, un contract of den caso di Dimas e ta haya permiso. Pero Dimas no a resulta bou di minister Glenbert Croes na aña 2017. Atrobe e ta sonando manera cu mi ta defendiendo, mi ke, pero mi no ta defende, pero nos tin cu bisa e berdad. Esey, esey mi ke pa tur hende riba meu liña. E nos fact checking. 2017 pa 2021, Glenbert Croes ta minister di Labor y Asuntonan Social. Na aña 2021 ta tin eleccion na juni, si gobierno cay seis lo prome, na juni ta tin eleccion y na september a huramenta e hori Glenbert Croes a haña integracion así cu Dimas. Prome que esey no tin ney. Pero, pero Patrick, Patrick wak. Puntra su ministerio, su compania ki a haña. Bo ta como deci cu. Despues di check, nan ta bisa nan no, nan no tin, no tin nada. Esco ta bisa e compania Pelka Development cu ta e compania di Hyatt Place, Glenbert Croes a bisa, Ami no conoce hende ni mi no tin contacto cu nan, nan nunca sponsor mi. Anto y nan bo tin bay mira, paso e otro cos ta speed, tin biaha bo no sa kico e hendenan rond di bo ta haci. Esey tambe tin. Paso ata ami mi pone un propaganda na nan bo tin bisa mi pone mi paga 24 ora pa propaganda pero mi a duna un speed un cos apart. Bo ta comprende? Un hende, un coordinador di bo a tuma un co, supuestamente den bo nomber, e no yega nunca riba bo account. Mi no sa, mi ta purba specula awo, pero e coni tambe tin den e mundo di politica, nos no sa. Ma esaki mester ta les grandi. Awor mi scucha Gachi menciona e caso di Ibis, bo tin e caso di Benny Zievinger, bo tin e caso di Otmar Oduber andando, bo tin diferente caso di mep andando tambe. Y awor ta cuminsando obviamente ta papia di un portulaca aki. E mester ta un les pa tur politico, cualkier sea bo color politico. E style, e problema no ta segun mi, si bo puntra i for, bo puntra nos cu tin hopi aña den trabou aki, esaki ta e sistema ke men Ministerio Publico of Husticia ta mandando señal pa e politiconan pa bisa nan cambia boso style, boso style na Aruba no ta bon. Bo no por tuma sèt den campaña pasobra despues e hende haña un permiso nan ta bisa ate dor cu bo a paga shen florin of mil florin pa buki rifa of pa barbecue awor bo a haña un permiso dus e ta corupcion. Anto e ori partidonan mester stop di hasi fundraising of comerciantenan mester realisa si abo ta un negoshi cu bo ta rekeri un permiso of bo ta pidi tereno no sponsor niun politico paso of e ta bay cera of abo ta bay cera. Ke men nos tin cu cambia nos sistema e ori di hasi fundraising pa tur partido paso awo ya claro ta leuk paso mep ta den problema. Por tempo avp ta den problema mep a hasi fiesta awo bo ta sinti gacho ta bisa ya ora ta hasi farandula ha tempo di Benny boso tur un hasi fiesta boso un lastra Benny ke men pero esaki ta un les pa tur hende what goes around comes around anto Bosnan a hari pasobra ta e gobierno anterior, awor cu ta e gobierno ki ta na mando tin cuater ministro caba bayendo pa tin cuater pa bira sospechoso, awor bos ta e co leuk mas. Pero esaki ta e realidad y mester bin un cambio drastico den e forma con politico of partidonan ta recauda fondo e ori. Of sea mester pasa un ley cu ora bin campaña gobierno di Aruba duna cada partido cincuenta mil florin pa campaña. Mi ta bisa algo. Pero si bo bisa no. E ora bo ta bai tuma sèn di komersiante i bo ta mira e gruponan aki ta venezolano i ku tur respèt pa tur na Venezuela esei ta the name of the game. Na Venezuela e ta kultura. Bo ta paga kampaña politiko duna fondo i despues bo ta pidi bèk. Anto e pida kos ni i nos ta situá dilanti Venezuela akinan bisiña. Nos a tin kurá di Venezuela. Ke men e kultura ei ta krusa laman yega na nos. Pero nos ta pertenesé, nos leinan no ta venezolano, nos leinan ta hulandes. I na Hulanda e ta abnormal. Ke men einan nos tin un problema di kultura ku nos tin ku regla i mi ta sinti si Speed ku si mi skucha Gachi papia awor ku E mensahe a kuminsá yega na tur partido awoki ku boso mester hasi un kambio i sigui. Si boso sigui aktua meskos, aki rato mep ta baha ta bin otro koalishon òf un otro partido na mando, bo ta bolbe bai tende e ora a sera otro hende. Pasobra e sistema tin ku kambia. Asina mi ta mir'é. Pero mientras tanto Patrick bo sa eigenlijk e ta Aruba e ta un cultura cu nunca stop e ta un mentalidad cu na Hulanda segun nan e no ta sosode pero na Hulanda tambe tin corupcion den gobernacion esey esey ta tur caminda e ta. Tur caminda den politik cu favornan, cu pagamento, cu esperansa cu bo ta na momento cu bo yega den gobernacion, mi yuda bo, mi ke logra yega caminda mi ke yega. E ta manera un gamble. Hopi, hopi ta haci y tin hendenan na Aruba, Aruba ta chikito, hopi hende tin amistad cu hopi hende. Un politico ta yega na cualke comerciante pidi un sosten financiero y e ta haya un sosten financiero tambe y un mas cu otro. Pasobra tin di nan ku nan kurason, un komersiante su kurason ta bati. Pasobra tin tin biaha tin komersiantenan tambe nan sanger tambe tin politik ta drai den nan. Kuantu biaha nos no ta papia ku komersiantenan ku tin nan pensamentu, nan opinion, nan kiko nan ta pensa di kada politiko etsetera. Ora nos mes kombersá ku nan, nan nan ta habri tema ku nos i nan tin un un pensamentu positivo riba uno, un pensamentu negativo riba e otro i naturalmente ora ku un komersiante yega serka nan i pidi nan un sosten, sea pa dies kaha di sperrips, binti kaha di galiña. Un kaha di bebida sterki, un kaha di serbes òf un otro kos, nan ta hay'é. Ke men, ta djis algun ehèmpel ku mi ta dunando, òf pa hürmentu di stul, òf pa hürmentu di mesa, òf otro konan, bo ta hay'é. Awor, mañan nan ta haya tur e konan aki den fail, òf tin di nan ku ta nota na konan aki pa trèk kaf, etsetera. I si mañan resultá ku tin investigashon, anto nan haya un nòmber di un di e komersiantenan aki òf un di e kompanianan aki ku a sponsor, anto mesora nan ta na Hulanda, nan ta e pensamentu hulandes i lamentablemente bo ta haya e outoridatnan di Aruba, miembronan di Landsrecherche di Aruba, Ta manera laga nan mes tambe wòrdu lastrá den e tipo di konan aki dor di e outoridat hulandes. Ku otro palabra, nan sa kon e kultura polítiko di Aruba ta, nan sa ku bo ta haya, bo ta bai si un komersiante, asta di biaha a nan mes kisas ta hunga sòftbòl, nan tambe, miembronan di Landsrecherche ta hungadónan di sòftbòl, nan tambe ta bai bati na porta di komersiante pa buska spònser, sí òf nò. Awel e ora ei, mañan, e, e, nan tampoko mester wak bon kon nan ta move. Ora ku nan ta buska sponsor, ounke no tin di aber ku nan trabou, tòg nan mester wak kaya, pasobra nan ta keda un ámtenar. I, i p'esei mi ta bisa, na Hulanda aparentemente nan ke mustra nos ku e kultura di Aruba no ta bon. Por ta no ta bon, pero ku otro palabra, mañan kuantu biaha polítiko no ta aserká ami? Kuantu biaha polítikonan no ta aserká abo? Kuantu biaha polítikonan no ta pidi nos kompania sponsor un buki di rifa, dos buki di rifa, etsetera? Ku otro palabra, nos no por sponsor ningun partido polítiko mas ora ku nan ta rifa un outo pa nos kumpra dos buki fei nan òf un buki fei nan. Pasobra si mañan resultá ku nos tin ku spera òf nos ke hasi algu, nos tin un proyekto, anto nos bisa, okey, laga nos manda un petishon aden. Normalmente via kanalnan ofisial, anto nos haya algo riba loke nos a pidi di un plan nobo ku nos tin, sin pensa ku nos a sponsor, sin ku nos a spera algo a kambio i otro aña, dos aña, tres aña despues, kuater aña despues, pa kasualidat e minister ei ta mandatario i nos ta bezig ku nos plan, ku nos ideanan nobo, ku nos proyektonan nobo, anto nos resultá ku e minister ei a firma pa nos, anto nos ta den problema, Patrick, pasobra si nan bai hasi un onderzoek, anto nan a haya un un transfer pa e fundashon di un minister, anto etsetera etsetera, anto bo ta haya un sètima kamba ta sali for di Hulanda akinan, yega Aruba ku un poder hudisial ku asta ku un ya kaba ku un un guia por ta di Ministerio Públiko riba òrdu di Hulanda. Pa por manipulá i dirigí politik ta Aruba, esaki ta loke bo ta haya, Patrick. E konan aki ta loke bo ta haya na Aruba, ke men na Hulanda ta praktikamente ke dominá hustisia, dominá politika na Aruba i bo ta haya bo den un situashon kaminda ku mas politiko lo por bai kai si nan trèk ku mañan ba sponsor, e kompania ei a sponsor, anto e. I el a haya un permiso of dos permiso ku el a pidi via kanalnan ofisial, anto e minister a firma, bo ta dead, bo ta morto, pasobra esei ta e mentalidat ku hustisia hulandes, e kultura hulandes no ta no sa ku nos tin na Aruba, ku nos ta sponsor, nos tur konosé otro, ba pidi mi un fabor, ba pidi mi un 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 sponsor, ba pidi mi tanto kaha di refresko, tanto kai serbes, tanto ko, pasobra nos bai tin un happening, tanto stul. Tantu mesa pasobra nos tin un aktividat, e ora bo di wak shownan, bo hasi un aktividat, bisa tur bo invitadonan sinta riba vloer, parti cup ku awa pa nan bebe, pasobra si bo no tin plaka pa pone nada, no pone nada, pasobra hustisia ta wak bo ku tur wowo for di Hulanda, no for di Aruba so, bin ku bo mes serbes, wak kon bo ta traha, kiko ta, bai koy lamunchi den kura. Traha bo jusi lamunchi ku awa, partié pa bo invitadonan, pasobra si no bo ta den problema. Entonces asina mi ta mir'é. E ta un problema hopi hopi serio. Awor mi ta bisa ku tur kos ta kana meskos òf kon, pero e ta e ta e ta fasiosi, e ta fasiosi. Pero Patrick, bo sa ken nos entrevistá awe? Un hende ku a bisa ku bo ta rabiá kuné. Rayson Santos do Nascimento. E ta na Hulanda. No, e ta pensa, bo mes sa. Mi a bis'é, mi a puntra esei el a bin ku su konsehero. E di ku e no a bin ku ningun hende, e mes a bin su so. Pues e mester bisa tambe Patrick ku nos tin aktualmente na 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 Hulanda kinan un total di dieskuater parlamentario presente den pa atendé e reunionnan di kual dos a paga pa nan mes, Aquanet Gunn i Ricky Hoek. Nan mes a paga pa nan por tei den e Sorry, 16 ori. E pa ta parti di nan ta toehoorder ke men nan no 12 mas 2. No, 14 mas 2. 12 mas 2, 14 nan ta. Ke men 12, 12, 12 pa Bo ta serio. 12 pais Aruba of 12 hende, delegacion di 12 di cual segun mi griffier ta den e ora, un delegacion di 12 y dos parlamentario a bin como toehoorder ke men nan a habri caminda pa nan por tey den e reunionnan ke men nan ta Aquanet Gunn y tambe señor Ricky Hoek. Nan dos mi ta kere si e no haya si Ricky Hoek por spar ya bia pasa e por keda den kamer ku ku kualke un dje koleganan ku tei. Anto asina un delegashon di dieskuater persona ta presente akinan di kual diesdos a wòrdu kubrí dor di Parlamento di Aruba. I nos tambe ta akinan pa asina trese kobertura pa Aruba. Pero Ryson ta konta un tiki ariba loke ta e e kaso Portulaca. Laga nos skucha kiko e ta pensa. E ta un profèser, e ta un hende hopi sabí, el a sali for di Universidat di Aruba, el a gradua i laga nos skucha kiko e mes ta pensa riba e kaso Portulaca. No spera hopi, pero djis skuch'é. Bo sa, desde un prinsipio mi ta papiando di e problema di integridat i di korupshon na nos pais. I den e kuadro aki mi a bisa nos mester stòp di focus riba personanan individual, manera awo nos a pone e vergrootglas riba señor Glenbert Croes. E realidat ta ku e piská ta putri di su kabes bai abou. Anto kiko esei ta nifiká? Ora ku ministernan ta hasi kosnan ku ta fo'i sla, nan ta duna e mal ehèmpel i si bo tin E oportunidat na nivel di e ambtenaar, bo ta bai wak ku ta bai tin fraude, bo ta wak ku ta bai tin malversashon den henter e aparato. Anto, lokual nos a wak den e kaso di Glenbert, no akusando Glenbert, pero lokual nos a wak den e kaso di Glenbert ta ku tin demasiado poder den e man di e minister. E minister mester firma lokual ta e e ontheffing pa e arbeidsmarkttoets, e minister mester firma Permiso di estadia y esaki nos mester saca for di man di un minister pasobra esaki ta un elemento coruptivo y nos a wak tur caminda. Bo sa pero desde un principio e problema cu Partido Raiz y e problema cu e minister Ursell Arends ta cu ora cu ta trata di integridad den su cu ta parti di su cartera E no ta duidelijk, e ta keda ku palabranan bunita, pero uno nos ta wak akshon esaki ta bai malo. I nos ta wak no solamente riba e kartera aki, pero den tur lokual e ta hasi. Nos ta wak den e manera ku el a sera dump, nos ta wak den e manera ku a trata asta ku e RWZ. I ultimo, e parti di informashon, e parti di konsientisashon, Esei ta laga di deseá, laga e minister ta esun ku ta manehá, esun ku ta stipulá beleid, ku ta stipulá maneho i esun ku ta kontrolá su aparato. Esei ta e manera pa hasié, esei ta e manera ku bo ta eradiká en ieder geval na e nivel di mas halto e korupshon i unda ku nos ta mas vulnerabel pa korupshon pasobra ta e polítiko ta vulnerabel pa e omkoping, pa e bribe, pa e. Plaka bou di mesa. Anto e ora di e forma aki bo ta krea un kontrol hopi mas mihó den e aparato. Mi problema ku e moshon di deskonfiansa kontra señor Glenbert Croes ta ku avp ta un di esunnan ku a sostené esaki, no solamente sostené, a bin ku e moshon di deskonfiansa aki huntu ku partido mas. Esei ta eigenlijk lokual bo ta bisa, bo ta baha Glenbert Pa pone Benny. Mi ta kere ku esei ta un manera eróneo pa wak esaki. Nos atrobe ta wak e apel putrí, atrobe nos kier bin ku un solushon fásil i un solushon a korto plaso. Lokual nos mester hasi ta kambia e prosesonan, pasobra sino e proseso ta bai keda produsí e problemanan ku a sosodé bou di Benny Sievinger, e problemanan ku a sosodé di bou di Paul Croes. Awor nos no sa problemanan ku a surgi bou di Glenbert Croes, bou di Andin Bikker, bou di nos minister Chris Romero, etcetera, etcetera, etcetera. Pakiko? Pasobra nos no ta adresá e problema na su rais. Ke men nos stay back, ke men nos stay back Patrick ku e informashon. Bo por skucha Ryson Santos do Nascimento tresiendo informashon kiko e mes ta pensa. Pero e kada biaha ku nos kombersá kuné Patrick e ta bai e ta kuminsá fe aña 86 bin ariba aña 86. Si bo bis'é algu ku den e último shete añanan aki por ehèmpel mep no a kumpli ku mantenshon por ehèmpel di e grid ku awe nos tin yen di blackout e ta bai mesora si pero di aña 86 gobièrnunan Amo bo sa na dado momento mi ta pone mi mes mi no sa kiko ta pasa den kabes di Ryson pero mi no sa ta ken ta konseh'é pa papia tipo di konan aki pero shownan awendia nos ta para na aña 2024 nos tin un gobierno di shete aña gobernando y loke nos tin awe Ta un situacion, por ehempel, y e ta cla pa defende, y ki ora e ke defende, pa e defende mep, e ta bisa bo, e ta bay atras di aña 86 bin ariba, etcetera, etcetera. Pero anyhow, nos ta lag'é p'esey, pero awe tin un otro miembro di parlamento cu ayera ya caba a toca e tematica aki, pero, a toca e tematica aki, pero mester bisa ademas cu ademas cu el a papia di e tematica aki, el a el a mustra tambe su disgusto Patrick cu el a mustra su disgusto cu minister Glenbert Croes ta ranca sali bay pa un biahe asina largo di dos siman. Aparentemente e ta bay Switzerland, despues ta sigui pa Spaña y esaki pa nan ta inaceptabel. Marisol Tromp ta un di nan cu a vigila esaki mas di cerca y no ta nada, nada contento cu loke ta pasando cu henter e caso di Portulaca y ademas cu e minister ta sali bay mientras cu tur rond di dje ta na candela. Y laga nos scucha e un rato duna un follow up awe ariba e caso Portulaca. Y tambe hopi hende ta puntra dicon, dicon, dicon Glenbert Croes minister no ta sospechoso. Shownan ta Ministerio Publico ta dicidi esey si nan ta haci e sospechoso si of no. Te na momentonan aki e meta bisa ke tin nada di haber ke cos aki, aunke nan a bishita oficina di su ruman, aunke nan a bishita cas caminda cu su lombriz ta dera, caminda cu el a lanta y te awor aki nos no ta mira cu e ta sospechoso. Ta nan ta dicidi, anos no por haci nada, nos no por dicidi y bisa con y ken ta sospechoso. Ta un caso cu ta andando, Ministerio Publico, Husticia no a mira pa ta sospechoso y p'esey awe e caso ta loke ta. Cuanto sospechoso tin? Tin varios caba. Tin di nan cu ta deteni, tin di nan cu no ta deteni aparentemente. Pues e caso ta cogiendo su rumbo. Pero laga nos scucha Marisol Tromp mes ta duna un follow up ariba e situacion, mustrando su preocupacion pa loke ta e e biahe entre otro di Minister Glenbert Croes. E ke pa awor ke ta na su rond di dje ta su cas na candela, e ta kere cu aki mester keda pa atende su asuntonan. Sí, despues di e invalnan djayera, ku por sierto pueblo por a wak ku no ta zomaar inval ta bin, lo mester tin sospechoso pa por hasi esaki, pa por drenta den sierto lugarnan òf edifisionan, inkluso Kokolishi. E úniko motibu ku nan lo por drenta ta, por ehèmpel, ta si bo tin un sospechoso i nan ta bai pa detené òf si por ehèmpel nan ta bai pa konfiská sierto materialnan ku nan lo kier òf pruebanan. I den e kaso aki, loke nos a mira ta despues di esaki, ta ku Minister Glenbert Croes a hasi un deklarashon sin media, el a hasi un un splikashon korto i awe kaba e ta di biahe. Nos a tuma nota na Parlamento di un notifikashon ku ya kaba el a sali pa entre otro Zwitserland, Genève i tambe pa Madrid, Spaña pa dos siman atrobe, esei ta sin konta e biahenan anterior den simannan ka pasa ku ta duna un kustumber di ta afó kada luna bo por bisa dos siman. I no solamente esei, bo ministerio ta na kandela, bo tin un di diferente departamento kaminda tin problema, kaminda ku tin hendenan, ambtenarnan, personanan ku ta traha ku ta sospechoso, inkluso den kokolishi bo haña entrada hudisial i abo ta di biahe komo si fuera no tin nada bisando ku lo bo no ta un sospechoso, en todo kaso ainda pa loke a wòrdu publiká manera e karta ta, pero na mesun momento nos a wak si ku tin entradanan entre otro na familiarnan di bo, na edifisio òf kasnan di familiar i den e kaso kinan tambe na diferente departamento inkluso kokolishi. Loke mi ke bisa ta, ku Minister Glenbert Croes no a duna yun splikashon di kontenido drechi. Nos a wak ku den e kaso akinan Minister Ursell Arends a sali duna un splikashon despues di a post algo riba Facebook ku tampoko muchu kontenido, bisando, referiendo por ehèmpel si mesko Evelyn Wever-Croes den lei ta poni, nos ta respeta lei, nos nos ta respeta instansia, klaro bo tin ku respeta esei, esei ta lógiko, pero en realidat Nos a wak e bai gobernador, nos a wak e sali sin bisa nada y awe e ta djis publica un flor, anto bisa cu e flor ta bai, bo por bisa, floria atrobe. Cu otro palabra bo ta consciente cu bo tin un situacion hodido den cas, bo tin un situacion dificil caminda bo no por cera wowo p'e. Y loke mi kier subraya ta cu nos a mustra den nos mocion den Parlamento un desconfiansa pa cu Minister Glenbert pa cu su maneho, su proceduranan, su manera di traha y mi no ta lubida ku na diferente okashon el a bisa den reunion públiko ku e no ta entregá su pèn, e ke keda firma. Na modo di papia ta kita pèn di su direktor pa e firma, e no ta bo por bisa duna e trabou ei na nan paso e ke disidí si algo ta positivo òf no. El a bisa tambe ku si algo ta positivo e ta firm'é i si algo ta negativo, Laga e ambtenaar of e director firm'é. Esaki ta su palabranan. Ki men bo ta crea situacionnan, bo por bisa cu ta trece duda den con bo maneho ta como gobernante. Y awe, no por, claro, no por bay den e caso riba su mes, pasobra esey ta loke ta onderzoek ta wordo haci, pero loke si ta hopi cla ta cu ta toca e ministerio di Minister Glenbert Croes y no por ta asina cu bo ta afo atrobe mientras bo tin basta problema aki na cas pa resolve y aparentemente e no ta give a damn. Ya. E deklarashonnan di señor Glenbert Croes no a konvensé bo òf su statement i di tambe di prome minister? No, ma wak un deklarashon di minister Glenbert Croes kaminda nos por ripará ku kada bes ke bira nervioso e ta kuminsá papia mas spañó. Si bo ta ripará hopi biaha e ta kuminsá duda, e ta kuminsá soda, pero e punto ta loke el a splika mi no a wak nada di kontenido aden e no pa nos kawara dos aña pa bin parlamento pa nos puntr'é riba dokumentonan ku nos tin kartanan ku ta mustra kon e ta faboresé sierto kompanianan ya i m'a mustra nan tambe poko di den un interview kartanan bo no por skibi promé ku hendenan yega Aruba mes sin sa ku nan ta pasa medische test sin sa si nan ta apto sin sa ku nan ta esun ku lo oferte trabou etcetera ku ta kumpli ku e rekisitonan ya kaba bo ta primintí Doñonan di kompanianan ku tur kos lo wou reglá pa nan, anto asta menshonando bo departamentonan ku lo kooperá ful pa yuda e hendenan aki sin sa ainda ku nan ta fit. Ku otro palabra, free for all. No por ta otro, paso kua minister ku sano huisio ta duna un garantia, duna seguridat sin sa kiko ta bai bin i ku nan ta bai pasa tur e diferente momentonan, bo por bisa di di tèst, di toets, si ta médiko, ta di kontenido di trabou, doño di trabou, etcetera. Sin sa esaki ya bo a aprob'é kaba. Desenas di hende, sentenares di hende ta drentando. Nos no tin klaridat di kon grandi ke krese nos pais, pasobra mi ta papia di esnan ku ta na Aruba kaba, ku por ta legal òf ilegal, pero ku ta trahando, sea legal òf no. Pero akinan ta hendenan nobo ku ta bin Aruba, ku tur e problemanan sosial grandísimo ku nos tin kaba, kaminda ku ya kaba pa loke ta vivienda, nos tin situashonnan ku hendenan ta keda den kasnan, Pa orario, diferente ora di drumi basta nan por hür un lugá chikito. Nos no ta papia dje kosnan ei. I ta realidat aki na Aruba. I mi ta kere ku gobièrnu no por keda tapa e realidat aki tampoko. Minister Evelyn Wever-Croes, tambe papiando bunita tur dia, pero e tin un problema sumamente grandi. Un problema kaminda ku no un, no dos, no tres, segun mi ta di kuater minister ku ta den problema bou di e gobièrnu aki. I eigenlijk e ta den un situashon ku e mihó Bisa e gobierno ta bay cas of aki par di tempo ta yama esun me confronta cu situacionnan mas pio di loke sa te cabo. Ya. Abo mirando tur loke ta henter e situacion aki, bosnan lo yama un reunion urgente atrobe pa yama e minister aden of lo bo steun un peticion di otro colega pa yama un reunion aden pa yama e minister aden? Pa nos, Glenbert Croes ta done caba. Ya, nos a wara dos aña riba dje pa bin parlamento. Nos a yam'é na diferente ocasion pa caso di director, caso den corte, pa su mal maneho, pa duna transparencia. E no a bin yun bes, el a bin djeseis di aprel. P'esei den primera tanda nos a presentá komo frakshon di mas un moshon ku nos a bis'é e ora i kaba nos ta retirá nos konfiansa de bo. Pa nos bo por bai kas. Pa nos en por drech'é mas. Tur loke nos sa di dje te kawoki i ku dokumentonan ku nos tin, mi ta papia mes di investigashonnan mes ainda kiko lo sali afó. P'esei kaba pa nos e no ta ministeriabel. I mi a wak ku un kolega parlamentario deklará ayera tambe ku p'e ensame kon e por a pasa e screening. Esei ta otro kos ainda. Pero pa nos, Ki bal un otro reunion pa bis'é e mesun kos, pa nos e mester bai kas. Mi no ta komprendé mes ku minister di integridat, ku ta Ursell Arends, i minister president, ku tur ora ta di integridat, ta permitié ainda keda den e stul aki. Nos a wak kon kuater aña pasá Evelyn Wever-Croes a disidí no por so. E a disidí ke ta kore ku mi, pasobra zogenaamd e por traha ku mi, pasobra mi ta ta Denunsiá korupshon. Awoki bo tin ministernan ku ta okashoná korupshon i bo ta mantené nan den bo gabinete. Ke men pa mi e ta mustra ku tin otro interesnan ku ta wanta e gobièrnu aki huntu. Ke men esaki ta e follow up ku Marisol Tromp ta dunando riba henter e situashon di kaso Portulaca. Kuater diferente deklarashon duná, entre otro di presidente di parlamento, señor Edgar Vrolijk a bisa ku e lei t'ei, na momento ku bira sospechoso, nan no mester ni yama reunion, ta bula mesora. E lei mes ta bul'é afó komo gobernante. Patrick, nos tin tambe algun informashon pasobra di desde ku e parlamentarionan a yega aki, manera mi a bisa tin un delegashon di diesdos parlamentario ku pais Aruba a paga pa tei, pero dos a paga nan mes, Aquanet Gunn i Ricky Hoek, i di e diesdos ku ta paga, òf di e delegashon di diesdos ku ta paga, tin un parlamentario ku te awe no a yega aki na ningun dje reunionnan ku e mester atendé. Pues esei a pone ku Gachi ta hopi rabiá. Edgar Vrolijk ta sinti ku mi ta, e di ami ta paga pa e bin, anto e no ta presentá na ningun reunion. Awèl, aki rato bo ta bai a sa kua ta parlamentario, kua ta e parlamentario aki, aki rato, ku a wòrdu a wòrdu kubrí dor di plaka di pais Aruba i ku no a yega kinan, pasobra Gachi ta basta disgustá. Gachi ta basta disgustá i rabiá ariba e asuntu aki, pasobra ke men tur ora bos ta koba manda dede riba mi, anto awo Bosnan mes no ta kumpli. Bos ta biki bieu riba mi, anto awoki ku ami a paga pa bo tei den reunion, bo no ta presente. Aki rato bo ta bai haya sa. Permití ku manda un saludo tambe pa Rubia i Kimberly Maduro. Nan ta manera bolo preto na bruid aya na Rotterdam ta sigui nos noticiero aki. Rubia i Kimberly Maduro ta bibu directo skuchando nos aya for di Rotterdam. Mientrastanto, promé ku mi bai ke parti rabiá. di di nos amigo Edgar Vrolijk pa cu ausencia di un parlamentario cu e a paga cu plaki pueblo pa yega kinan no for di awe so hopi a bin antayera anto e ta paga kinan caba for di dia 29 caba a paga su ticket petey y awoki e no ta den reunion aki na pa atende reunionnan tripartit ni reunionnan cu Raad van State pasobra bo tin un full un agenda completo prepara adelanta. Promé ku bo yega kinan pa bo sa kiko ta spera bo. I e parlamentario aki no a yega i Gachi ta rabiá. Pero mi kier a bisa bo si ku awe nos tin apertura di e reunion tripartit. Awèl esaki ta asina ki e tres presidentenan di parlamento, Parlamento Sint Maarten, Parlamento di Kòrsou, Parlamento di Aruba, di e forma aki a hasi apertura na e enkuentro tripartit pa diskutí diferente tema di interes pa ku e tres islanan den Karibe Hulandes, tres paisnan den Karibe Hulandes pa sali den un bloke pa atendé e reunionnan di IPCO kaminda Parlamento Hulandes, Tweede Kamer, tambe lo ta presente. Den e hoofdlijnenakkoord resientemente presentá dor di partidonan di koalishon hulandes, ta poní ku Hulanda ta konsiderá e parti karibense komo balioso. Pregunta importante ta bira kiko nan kier men ku esaki. E último aki nos por haya kontesta riba dje a base di e siguiente preguntanan. Nos por laga e respuesta ei den man di nos partnernan hulandes mes òf nos mes por definí nos propio balor den kuadro di Reino? It goes without saying again that we are all aware of the one sentence in the outline agreement of the new Dutch coalition coming from the November 2023 elections. The Netherlands considers the Caribbean part of the kingdom as valuable. Therefore, it's imperative not only to find out what this sentence means, but also to think about the future functioning of the kingdom based on the current charter and what we deem necessary to be changed to ensure that our value is respected and recognized. Mi deseo ta pa e koperashon entre e islanan Aruba, Kòrsou i Sint Maarten yega na logronan konkreto. Dor di traha huntu pa nos por mehorá nos ekonomia, fortifiká nos industria di turismo i mehorá kalidat di bida pa nos suidadanonan. Nos tin e oportunidat úniko di demostrá den tempunan difísil ku dor di unidat i koperashon nos por superá tur reto ku presentá den nos kaminda i logra grandesa. Kon kada un di nos ta deseá di ser mirá den Reino? Kon nos mes por reforsá nos propio balornan, nos propio metanan i presentá den un forma klaro ki posishon nos ta deseá di tin den Reino Hulandes? Un promé paso lo ta e diskushon awe riba geschillenregeling komo un vehíkulo pa atendé ku sierto desakuerdonan den Reino. Hunto nos mester sigui sondia otro maneranan pa yega na un mas level playing ground na fabor di nos sosiedatnan. Union ta hasi forsa i mi ta konvensí den esaki. During this tripartite, we'll once again discuss the infamous dispute regulation, and it is my hope that we can agree on the way forward considering the completion of the draft documents. The delegation of the Parliament of St. Martin is appreciative of the Parliament of Aruba for being the tracker in this initiative, and we await the discussions regarding the last important part of this cooperative proposal for a dispute regulation by the parliaments of the Caribbean countries. The procedure going forward has already been established in the last two tripartites, so we are we're almost there, and I hope we get closer and actually to the cigar. Huntu nos por move tur opstákulo. Ku e siman aki, huntu nos por transformá nos islanan i krea un futuro briante pa e generashonnan ku ta bin. Pues asina bo tin un bista completo ariba tur loke ta henter e situacion. Y manera mi a bisa bo tambe un rato pasa cu Edgar Vrolijk ta hopi rabia. E ta rabia pasobra e di cu e a paga pa Miguel Mansur bin Hulanda y Miguel Mansur no ta presenta na ningun reunion. A permiti Miguel aki na cabia aki pero ora mi manda esun di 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 nos amigo Edgar Vrolijk ata e hama parchuter ki nan sin cu mi sa. Mi a kere ta na Amsterdam e ta pasobra nan a di cu mi ora mi yega lat awe nan di cu mi abo yega lat pasobra bo ta cu Miguel Mansur na Amsterdam. Asina nan a bisa mi di no mi a lanta lat. Mi a drumi, mi a lanta lat, jet lag, pero mi a yega merdia serka mi amigo Marco ora ku reunionnan ta andando di tripartit i einan nos a keda traha nos te lat. Awel, laga mi skucha kon rabiá òf pueblo skucha kon rabiá Edgar Vrolijk ta pasobra mi a puntr'é ku kuantu hende ba bin. Kuantu hende a bin? E di ku mi dieskuater hende ta den e delegashon di kual diesdos ta kubrí pa pais Aruba. E a paga tambe pa Miguel Mansur bin, pero Miguel Mansur no a presenta na ningun reunion. Awel, laga mi tende un rato y pueblo con rabia nos amigo Edgar Vrolijk ta ki asunto aki. Nos a bin cu cu incluyendo e griffier djes dos miembro. Ta tin dos miembro cu a bin riba nan mes, esey a bin als toehoorder, esey ta señor Hoek cu señor Gunn. Nan a paga nan mesun konan i nan ta kinan i komo parlamentario nan por dumei na e reunionnan tambe. Den dado kaso tur e awe tin esepshon di un parlamentario, djayera nos no a bin reunion ku Raad van State i awe a bisa ku lo yega lat pero te no a yega, ta basta lat reunion ta kabando. Esei ta señor Miguel Mansur, te no a aparesé na IPCO kinan na tripartit. Ningun reunion? Niun reunion ainda no a aparesé i uniko lo a bisa ku ta yega lat. Pero e ora ei kon ta hasi, di ki dia e ta kinan kaba? Bon, el a sali for di Aruba dia bintinuebe, keme el a yega dia trinta kinan. Trinta kinan. I prome reunion tabata ta? Prome reunion ta dia sinku. E ta dunando rason pakiko e no ta aki? Bon, p'esei mi bisa uniko rason el a duna ke ta yega lat, pero for res mi sa por ta e olosha pega un rato, pero e no a yega ainda. I bo no sa unda e ta tampoco? No, niun momento. Akinan mi ta delegatieleider bra, pero si bo no informa mi, mi no tin cana bo tras unda bo ta, nos ta hende grandi, bo sa cu bo tin un trabou pa cumpli, parlamento ta paga bo trabou y bo mester ta presente akinan. Cuanto dia bo a paga of pueblo a paga of parlamento a regla pa un parlamentario tey di di ki dia pa ki dia? Bon, nos a banda esey bo ta paga e ticket di e parlamentario, ta uno cu nan ta bula bin kinan y naturalmente nos daggeldvergoeding a cunsa core dia tres di juni y ta termina dia djesun, keme ocho dia. Ocho dia. Awor kiko por hasi den un situashon asina ku un parlamentario kisas no tei òf tin otro rasonnan ku e válido ku e no tei òf kon? Bon, esei ta enkele p'esei esei no ta kai den mi bevoegheid pasobra bo tin un komishon, esei ta kai den bevoegheid di señor Tevreden, den e kaso aki di CK i una ku enkele nan tin ku yam'é pa e duna kuenta p'esei. Dus ke men esei ami no ta kai den mi área. Ami ta den e kaso ku mi ròl ta diferente, delegatieleider, pero esnan ku ta tuma desishon den e komishon ta e komishon di CCAP, unda ku enkelenan tin ku lag'é bin i duna kuenta. Sa pasa caba caminda cu Parlamento ta paga pa parlamentarionan bin atende reunionnan y nan no ta presenta? No, e no ta inusual. E bou di den e periodo cu ami t'ey si el a pasa y a bia ki e ta ta mas pio. Pasobra otro bia bo ta wak cu nan ta yega laat cu buelo si y bin reunion, pero e bia aki nan ta kinan y no a yega reunion. Ke men esey mi ta kere nan tin atende den CCAP, señor Tevrede cu ta e voorzitter tin bay atende cu e miembro aki. Esei ta pues e reaccion di señor Edgar Vrolijk, presidente di parlamento, durante un entrevista cu nos a tin cune, e ta poco rabia, e ke mente bia ta rabia cu mi, pero awoki nan mero ta cumpli cu loke nan mester haci, ami a paga pa nan bin. Ami a paga pa Miguel Manzur bin, for di dia 29 el a pidi pa e bai, el a bai, e no atende reunionnan di RWZT, tur esei el a konta mi, i awor ku bo ta haya un situashon ku e no ta bini atende reunionnan, por ehempel di tripartit, ayera Raad van State, etcetera. Pero mi a mira ku Miguel Manzur a yega, akinan e ta aki den enfoke ta, Edgar, akinan si el a yega. Ke men awor nos a kombersá un ratu ku Miguel Manzur, Miguel, Edgar Vrolijk, presidente di parlamento, a rabia bo, so el a paga pa bo i bo no a yega ningun reunion ainda ku tin di aber ku bo trabou di parlamento. Papia ku nos i defendé bo kousa, ruman. Dus bon tardi, danki pa e oportunidat. Edgar Vrolijk no a paga nada, e pueblo di Aruba ta paga pa miembronan di parlamento biaha. Mi a informa griffier ayera nochi ku mi ta tin otro afspraak. Nos a bin pa EPCO, EPCO ta kuminsá mañan. Tripartit ta un reunion promé ku EPCO, ta tin un promé tripartit lòs di EPCO na Sint Maarten. Mi no a bai esei. Ya, mi ta aki pa representá pueblo di Aruba, mi a haña vários invitashon pa reuní ku polítikonan hulandes, mi a wòrdu invitá Pa hasi entrevista ku media hulandes, Mathias ta graba un podcast pa un media hulandes. Dus mi a priorisá esei ku lugar di bai tripartit. Mi ta kere mi ta mihó representá mi votadónan i Aruba mes. Tripartit ya, bo tin tres stèmpel parlament ta reuní huntu. Yun di nan nan mayoria den e parlamentonan e por ni kontrolá nan gobièrnu. Dus kòrda bai krea plan pa kambia futuro. Esaki ta mi di cuatro EPCO, ma mak mi hopi tripartiet, ma bai Raad van State dos biaha caba, ma topa cu señor Andy Lee dos biaha na Aruba prome cu el a bini. Dus pasobra mi no kier a bai sinta cu señor Vrolijk of mi no por a hale pa yega tripartiet awe ta pasobra mi ta tin otro afspraak y mi a avisa nan di esey. Ya, dus esey ta e realidad, loke nos ta wak si ta un mep hopi desespera. Mi haña hopi yamada ayera i awe ariba e inval di politikonan aki na Hulandes preokupá di e situashon na Aruba. Dus esaki ta netamente un táktika di mep pa kita atenshon di loke realmente ta sosodiendo. I loke realmente ta sosodiendo ta ku nos tin awor aki si loke ta mustra ta ku Minister Glenbert Croes tambe lo bira sospechoso. Bo tin kuatro minister, ex minister di gabinete Wever Croes ku ta sospechoso. Den totalidat segun mi nos ta na shete den pais Aruba, esei ta e kantidat mas haltu di kualke pais den Reino. Dus esei no ta aseptabel. Esei no ta e tipo di record ku nos ke logra komo pais. Dus mi ta kere ami sigur ta preokupá ku tin korupshon struktural òf ta parse ku tin korupshon struktural tantu den gobernashon aktual, nan a bati tur record. Dus. E kombersashon awor aki no mester ta si Minister Glenbert Croes por sigui of no. E kombersashon mester ta pakiko Gabinete Wever Croes no a bai kaba. Dus nos a wak ku na 2021, mi tabata na Aruba, mi tabata den politika kaba e tempu ei, net prome ku elekshon, el a baha un gobièrnu a base di bon investigashon riba e tempu ei parlamentario Alan Howell. Awor ki ya kaba Ta un minister sinta den su gobierno ta tin inval na cocolishi, otro ex minister di su gobierno. Dus e discrepancia no por wordo hustifica. Parlamentario Vrolijk, tur e miembronan di coalicion nan ta cobra un salario di pueblo di Aruba pa representa interes nacional. Dus mi ke tende di parlamentario Vrolijk y tur su coleganan di coalicion cu ta sostene gobierno con bos ta hustifica Cobra placa di pueblo pa manter y mientras tanto laga e gobierno ke sigui. Despues di tur e berguensa cu Aruba pasa como un nacion, cu nan ta haci un inval na Cocolishi, e situacion no ta aceptabel, pueblo sigur merece miho y nos mester cambia e ya con nos ta goberna y nos mester tende hendenan accountable, accountable. E no ta aceptabel cu tin inval na tur departamento na Cocolishi y nada ta pasa. Y e loke mi a tende di e politiconan cu ta sostene gobierno, loke mi a tende di otro ministernan den gobierno simplemente no ta aceptabel. Boso mester a bay cas e atardi cu e invalnea sosode cu e gobernete Wever Croes ta sigui ta completamente inhustificabel, ta reflexiona malo riba pais Aruba y mi ke tende. tende di señor Vrolijk y tur parlamentario di coalicion con nan ta hustifica esey, con nan ta hustifica cobra un salario di pueblo y acepta tur e bagabunderianan ki. Ya, bueno nos a keda pendiente awo y e mañan si despues bo ta bay sigui lo bo lo bo yega bo tin mas afsprak? No, ami ta aki pa EPCO, EPCO ta cuminsa mañan, mi lo ta na tur reunion di EPCO fe cuminsamento te fin, mi tin mas afsprak pero mi lo haci nan djaluna. Danki y exito cu bo reunionnan den e proximo dianan. Bo ta teniendo reunionnan di bo ta bezig tambe cu bo bay vota caba pa Parlamento Europeo? Mi tin mi kiezerspas aki, mi ta registra pa vota na Aruba, dus pero si mi pidi un kiezerspas dus mi por vota pa cualkier urna, dus mi lo bay vota awor aki na Parlamento Europeo. Bo tin net un ora pa yega brother pasobra pasobra tin ya caba ocho or. Si, e nan ta abri te nuebe or, tin un kibana mes, dus awor aki mi ta bay vota, ya. Exito. Danki. Ke men shownan, ami no tabata ku Miguel Manzur na Amsterdam, mi tabata pasobra segun mi, segun Edgar Vrolijk, bo tabata ku Miguel Manzur na Amsterdam, p'esei bo yega lat awe di reunion pa yuda Marco, etcetera, pero e e esei ta e situacion, Patrick, di loke ta pasando aki. Mi sa si bo ta volg. Kon por laga, ruman? Kon por laga? Ripará ku Miguel Manzur a yega mesora manera el Chapulín Colorado. No contaban con mi astucia! Pero mientras tanto, Patrick, tin otro desaroyonan tambe tumando lugar pasobra na momento cu ya caba tur cos ta andando, etcetera, etcetera, cu nos a trece tambe diferente cos ariba e situacion di e caso Portulaca. Nos a haya informacion cu ya caba tin parlamentarionan cu ta pidiendo reunionnan di parlamento pa bolbe bin pidi un mocion di desconfiansa y un di nan cu nos a tende sigur cu ta buscando un steun na e momentonan aki pa pidi un reunion ta señora Gelin Cruz. Nos a combersa mas trempan cu ne caba pero despues cu nos a caba cu nos a bay cu Marco a edit tur cos. Nos a yega kinan un rato pasado na comienzo di noticiero, nan a bisa nos no, pero Gerlin ta buscando steun pa asina pasa e e bin cu un reunion pa bin cu otro mocion di desconfiansa. Aparentemente no solamente un reunion pa trece un minister cu rond di dje ta na candela, pero tambe un otro minister, mas cu un minister pareu. Awel, laga nos scucha Gerlin. Gerlin, danki pa bin bek. Nos a pidi bo si bo por tei pasobra nos a tende algo cu bo ta buscando reunionnan publico den momentonan aki den Parlamento di Aruba y bo ta buscando steun di otro partidonan pasobra segun bo mester tres partido of tres diferente firma pa bo logra esaki. Kico bo ta bezig cune y ta berdad? Speed, na comunidad di Aruba un biaha mas bon tardi. En berdad nos a conversa basta largo un rato pasa. Speed, akinan parlamentario no ta busca steun, kinan nos tin un deber. Anto esey ta e realidad cu nos ta biba aden. Den boso programa mes hopi biaha e plataforma aki ta critica of tin biaha ta cuestiona e hecho di con e parlamento ta funciona y vooral e accionnan di e oposicion. Mi ta bay bolbe splica un rato, e realidad ta cu awor akinan berdad bo tin un onderzoek tumando luga cu nan ta yama ya un strafrechtelijke onderzoek. OM a inicia un investigacion ariba un minister. Los di esey nos como miembro di parlamento tin un deber pa haci un onderzoek of tambe vraag door y laga e minister bin duna cuenta na nos pa locual cu ta sucediendo riba e aspecto bestuurlijk. Hecho ta cu nos ta wak cu e onderzoek aki ta tumando luga ariba un minister, pero e ta touch otro ministernan tambe den e gabinete na e momento aki. Anto realidad ta cu mi ta kere ta nos su luga pa nos como miembro di parlamento, mi ke men pueblo di Aruba tur ta pendiente, tur kier sa kico tin pasa awo. Nos ta bay laga e situacion aki bay manera cu nada un pasa, anto nos ta warda dia cu OM dicidi ok awo nos ta keda klaar cu e onderzoek, awo nos ta bay wak si e minister verdachte of no, anto mientras tanto nos como miembro di parlamento ta para na banda anto no haci nada. Esey no por. Na cierto momento bo tin cu yama nan aden tambe y bo tin cu duna nan, nan tin cu bin duna cuenta na pueblo di kico ta pasando. Nos ta papiando na e momento aki di situacion pa locual cu ta ya caba berdad el a wordo trata den un reunion pa locual cu ta dimas berdad nos a entrega y mi mes a duna sosten na un mocion di desconfiansa cu a wordo presenta e dia ey. Berdad ta e hecho cu awor aki achteraf si tin un investigacion andando. Si tin un situashon diferente ku lokual tabata tin algun siman pasá, bo ta touch e momento aki no solamente e aspekto di kon e minister ta funshonando, tin situashonnan ku a presentá aña pasá kaba ku na trèk aan de bèl na imigrashon ku e minister ta firma riba su desk, e mes ta disidí anto ningun hende por kontrol'é, nan a dun'é un waarschuwing. Despues a bin vários otro situashon ku e direktor di Dimas. En todo kaso awor nos a yega asina leu ku tabata tin diferente inval. Tabata tin inval na casa di familiar di e minister y awor nos como parlamento ta para na banda anto wak y Sinta warda kiko tin pasa? No, nos nos tin ku yama e minister tambe anto bin duna kuenta i ku e ta bai ku e no e moshon no ta aproba òf no. Ku inteshon pa bah'é? Bon, na sierto momento mi ta kere un persona na e momento aki kon e situashon ta, si e mes ta íntegro, e mes ta duna su mes tambe. Kisas e honor ta bisa tende tin un òndersuk andando ku ke ta bai yega serka di mi, e tin ku sinti mi ta kere e kandela manera mi a bisa mas trempan, e wea ta na kandela riba stof, anto. By the way, doño di kurpa mes ta sali for e kas pasobra e ta biaha awe ta riba e Zwitserland i Spaña, e ta bai keda binti dia afó, ke men laga kas kima numa, anto ora mi bin mi ta wak kiko mi ta hasi. E realidat ta nos ta papiando tambe di situashon di integridat na e momento aki. Aruba tin un minister di integridat, Aruba tin un bureau di integridat, anto nos ta zoek integridat tur kaminda nos por haye. Ke men ami komo parlamentario i mi ta asumí. Tur miembro di parlamento mester por sa cu nos ta haci e trabou ey pa controla den nan nomber. Pueblo kier sa kico ta bay pasa, pueblo ta pueblo e co ta bay den doofpot, nos ta warda OM keda cla, anto ken ta bay para responsabel, ken ta bin duna cuenta na nos. M'a referi mas trempan na un conseho cu a sali fey Raad van State Hulanda na aña binti binti, unda cu duidelijk ta bisa, pasobra mi ta wak tambe hopi facil e minister ta laba man, ah no, ami ta verdachte. Dus ami tin nada djaber. No, shon, abo ta minister, anto bon kla, repetitivamente i huridikamente ta prueba ku momento ku abo ta e bevoegd gezag, abo ta bevoegd, bo ta responsabel pa ful e kuadro ku ta kai bou bo, pa e ambtelijk aparaat ku, of en todo kaso e tur e ambtenarnan ku ta kai bou bo, abo ta eindverantwoordelijk tambe. Ke men Speed, en todo kaso ami komo miembro di parlamento ta sinti e nesesidat pa hasi un yamada pa yama no un reunion, mas ku un reunion pa ministernan bin duna kuenta na parlamento. No, en todo kaso sigur esun en kaso na e momento aki ku ta bou di onderzoek i mi ta kere inkluso e minister di integridat tambe mester por bin duna kuenta i ken sa kisas tambe mi ta kere na sierto momento e kabes mes di tur e show aki ku ta minister president di Aruba Laga nan bin splika kon nan ta kere ku ta normal òf kon nan ta midi integridat. Pasobra tin dif, mester sta ku ruler, mester sta ku otro lineal, pero depende ken bo ta, depende unda bo ta traha, depende famia ken bo ta, anto e ora ta bo ta mas integro òf òf no. En todo kaso e realidat ta ku komo parlamentario mi ta sinti e nesesidat, pero mi no sa kon e nesesidat ei ta lig serka e otro miembronan di parlamento, ke men si boso wak e oproep sali, Ta pasobra ku tabata tin sosten di otro koleganan tambe ku tambe ta sinti e nesesidat ei. Kisas otro ta pensa, No, ami a hasi un reunion kaba erover, mi a entrega moshon di deskonfiansa, mi no tin nada di yam'el mas. Pero, ya, esei ta kada ken su pensamentu, kada ken na su diskreshon pa duna, ya, pa pa para i traha na lokual ku e ta pensa, den e kuadro ku e ta pensa. Señor Edgar Vrolijk a bisa ku tin un lei pasá na binti binti, si mi no ta herá, el a bisa ku. Ku otro palabra, e ta bisa ku tin un lei ku na momento ku e bira verdachte, e lei mes ta kòrta e minister bent'é un banda, mes ta sak'é afó. I ku e ora ei esei ta probablemente ta dunando un mensahe ku un reunionnan asina aki pa moshon di deskonfiansa no ta nesesario. Bon, dus ku otro palabra ta Tur ora, ora ku e minister bira verdachte, e ora ei nan ta bai tin, dus anos mester hasi un trabou mas. Nos gewoon sinta warda, anto laga tur kos sosodé, laga tur kos kontinuá manera ku nan ta operando i no hasi pregunta, no yama reunion, moshon di deskonfiansa, ya yam'é pakiko? Pasobra tòg nos no ta haya sosten di otro banda di sala, tòg ke men nan ta pasa tòg ke men ku otro palabra no tin, esaki ta un ehèmpel simpel di kon nos parlamento na Aruba mester stòp di funshoná. Pasobra esei ta e realidat. Awor akinan si nos tur ta sufisiente, manera nos ta bisa, grandi di lokual ku nos ta bezig ta eksperensiá den e parlamento aki, nos tur sa ku e moshon eigentlik di deskonfiansa ku tabata a wòrdu prestá mester a pasa kaba. Pero esei no ta kita for awor akinan ku tin un otro situashon ku a presentá anto ami no tin ku bai hasi mi trabou komo miembro di parlamento. No, si e ta verdachte e lei ta kit'é for di su posishon. Anto mientrastanto ke men si tin kosnan robes ta sigui sosodé, dal bai numa pasobra e ta verdachte tòg. No por. Danki pa informashonnan aki. Masha danki Speed i na pueblo di Aruba tambe mi ta desea nan un felis dia. Danki. Esei ta pues Herlin Cruz papiando ku nos awe ariba loke ta e reunionnan ku tin pendiente. Pero banda di mi tambe Patrick, mi tin un amigu kinan ku ta bai treat nos awe. E ta para kinan hala serka un rato ruman pasobra bo mes por a mira kon kos ta kanando aki na Hulanda. Nos tin señor Arthur Dowers presente kinan. Nos ta bai aserk'é mesora papia kuné lag'é duna un follow up riba reunionnan pero tambe riba henter e desaroyo ku ta tumando luga. lugar unda tin otronan ta pidiendo reunionnan, Edgar Vrolijk ta bisa no tin mester reunion, si bira sospechoso di mes ley ta bul'é. Abo ta un hurista tambe, bo a bo ta studia hurista, bo sa bo ta minister di husticia, si bo si nos si nos si nos bo kita bo pechi politico un rato anto nos haci bo un consehero den henter e discusion cu tin awor aki, con bo ta mir'é? Bueno, ok, kita pechi politico ta asina e berdad cu si e meneer aki worde aangemerkt como verdachte, e tin cu ba. Esey ta staat vast, esey ta ley, pero mi ta kere un cos hopi mas importante cu esey ta cu bo tin un parti di integridad y ami a bisa, y no, los van di ta politico, nunca e persona aki mester a bira minister. Bo si bo wak su trayectoria y den dianan cu ta bin aki nos lo bay mustra con nan kela haci den ultimo periodo, nunca e por a pasa un screen pa e bira minister. Una bes cu e persona aki a bin den e posicion aki, e minister presidente a dunele e posibilidad pa e por haci loke e ta haciendo. Pasobra e minister presidente a dun'e no solamente cartera di labor, Ku ta un kartera kaminda bo por echa baina, pero a dun'é tambe kartera di hustisia aserka kaminda ku ta bisa ta e mes ta un banda e ta e ta laba i otro banda e mes ta strika. Ke men e e kos aki ta un kos ku nunka mester a pasa i ami ta kere si mester yama un hende mester yama e minister presidente. E ta responsabel pa loke ta pasando, e ta responsabel ku por sigui i e Ta esun ku a kreyé, pasobra e ta esun ku a buska e meneer aki i a hasiel e minister di Labor i kon ta bisa di Vreemdelingenzaken. E nunka mag tin e posishon ei pasobra e ta konosí kaba kiko el a hasi den pasado i tabata bisto ku e ta bai hasiel. E echo ku e ta bisa ku ta e tin ku firma tur vergunning no ta normal. Pakiko abo ta kita tur vergunning di wòrdu firmá Seca señora Paskel pa bo me firme ta pasobra cu bo tin pa haci politica cu firmamento di permiso. No sa cu na momento cu e tin banda un maneho caminda cu e ta laga tur ilegalnan keda, e ta hasta stimula e binimento di mas ilegal pasobra e ta bisa nan cu tende si bo bini kinan busca trabao y bo hañele nos por regla un vergunning pa bo. Esey no ta un maneho ta digno di un minister encarga cu estranheria. E maneho di estranheria no ta dirigi ariba trece mas tanto hende posibel pa traha ilegal na bo pais. y maneho di labor ta pa maneha e e proceso di labor den bo pais pa cura cu bo hendenan ta haña trabou e no ta tampoco pa bo legalisa tur hende cu ta amigo di bo di di Venezuela den e grupo di hendenan cu bo tabata deal cune prome cu bo a bira minister. Ta bon pa nos bay busca e documentacionnan pa mira ken e meneer aki tabata anda cune prome cu el a bira minister. Nos sa por ehempel Bouterse ta un di nan cu ta anda cune pero e ta anda cu cierto figuranan tambe dudoso na Venezuela. E eseinan ta dokumentá, tin potrèt di nan i ora ku el a bira minister nos sa tambe e diferente kosnan ku el a hasi. Ku nos a denunsiá tambe kaminda ku tin momento ku el a haña sponsor di sierto hende, a seba mira kende a ke haña sierto kontraktnan aserka dje. E kosnan aki ta kosnan ku si Evelyn Wever Croes ta bisa ku e ta para pa integridat, e no mester a warda pa Ministerio Públiko drenta pa bai kue e dokumentonan di su fundashonnan pa mira ta unda el a haña sponsor. Evelyn Wever Croes mes tabata sa. I mi ta haña di informashonnan tambe awor aki nan ku tin momentonan ku Evelyn Wever Croes mes tambe lo a kon ta bisa koperá ku sierto kosnan ku segun mi no por pasobra ku e tabata sa ku Glenbert ta perkurá pa e permisonan ku wòrdu duna. Anto e mes bo ta mira tin dokumentá kaminda ku e ta bisa ku e tambe ta di akuerdo ku e maneho ku Glenbert ta hiba ku segun mi ta kontra lei pasobra un trami pa komo komo hurista ku ta kontra lei pa abo ta bai Dus e lei ta stipulá ki ora hende mester haya vergunning, e lei ta stipulá ku hende mester bada su vergunning pafó. Ya bo ta bisa bo bo ta bin ku maneho kaminda ku bo ke bai fasilitá ku hendenan ku ta ilegal na bo pais ta keda. Evelyn Wever ku sta na altura di dje bo ta tende tambe ta bisa e loke ta yama e legal pathway, pero ami ta yama e illegal pathway ku nan a krea pa hendenan ilegal keda e pais. E no ta bon e maneho aki mester wòrdu overhauled, e maneho aki mester eigenlijk kore ku e minister ki buta un otro hende, pero bo ne bo sa. Niun hende di mep tin e kurashi pa para pa integridat, loke si nan ta bisa, oke si lei bisa ke tin ku bai, ya ora tin otro manera. Pero pa nan mes para i bisa tende ke loke bo ta hasi ta fout i bo tin onvoldoende i oprotte, esei pa nos Hulanda, esei nan no ta durf di hasiel. Danki. Esei ta pues palabranan di señor Arthur Dowers papiando ku nos aki for di Den Haag. Tin un bista completo. Mañan nos tin tambe otro reunionnan cu nos tin cu atende, otro temanan. Mi no sa si mañan lo bin algo nobo, novedad ariba loke ta e caso Portulaca, pero nos tin otro temanan tambe cu nos tin cu atende aki bounan. E reunion di IPCO cu ta cusa mañan, nos lo tey, djasabra tambe tin reunion y pa despues nos bolbe Aruba. Marco lo bin tiki mas despues, pasobra Marco tin cu sigui atende dos reunion mas akinan despues cu mi bay bek. Pues nos ta keda pendiente, Patrick, bo me por a mira. Kon tur kos ta kanando ki boue i nos ta despedí awe for di Hulanda, kedando pendiente pa si tin desaroyonan nobo tanto na Aruba komo na Hulanda of unda ku ta pasobra bintikuater ora t'ei tur kaminda pa informá e komunidat di Aruba ariba tur loke ta pasando ku tin di aber ku nos pais. Patrick. Danki Speed y mañana nos a sigui cu mas cobertura for di Den Haag, Hulanda. A bira dos or mas diesun minuut, ora exacto akinan den studio di Enfoke. Permitimi un rato asina aki den e parti comercial. Aki rato nos tin hopi mas noticia pa bo. Nos a sigui cu mas informe aki rato, pero prome cu mi continua, mi kier recorda bo cu na campeon tin poco pisca cora di plato ta warda bo. Scama habri, cla pa bo hasa. Nan tin poco mulato fresco fresco tambe, mulato na mochi, nan tin pa bo tambe dorao, nan tin pa bo picuda. Yega bo tin cu yega, cumpra bo saki pisca, bay hasa bo cos na bo cas, trankil. Aruba, tene cuenta cu ta bay tin peleanan grandi, ta tin ya caba diferente di areanan di e pelea aki ta sold out y esaki ta bay ta e pelea, e pelea aki ta legend versus legend, caminda Johan Cruz mes despues di diesdos aña ta bin bringa contra Josiro Boyé, entre otro. Ta bay ta peleanan grandi den e loke ta middleweight belt. Ta bai tin matador di pinas te pelea ku mundu ke mira ke men ta peleanan grandi ta bai tin den e kompetensia di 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 MMA ku ta bai ta den fin di yüni fin di yüni e ta bai ta wak bo reserva bo ticket for di awor i kaba buska nan e kachinan na D22. Einan bo ta haya e ticketnan. Pas un rato tambe Ringside General bo ta haye tambe na tur e ritsa na Aruba bo ta haye karchi di Ringside General bai buska di bo trempan pa bo no keda afo di e competencia grandi cu ta bai tin dia segun mi 29 di juni. E pelea grandi aki ta bay ta un competencia masha hopi pelea mes. Koke ta un dia grandi caminda box e e bringadonan ta bay tin diesshete pelea. Ta bay ta un locura completo den Entertainment Center. Tur cos ta wordo prepara ya e koke ta bay ta sold out pasobra ya e karchinan ta tin seccionnan di VIP cu ta sold out caba. Wak bo busca di bo trempan tambe pa bo no perde e competencia grandi aki. Kordando bo un rato ariba Ecoson. Ecoson abo, Ecoson tin awor aki e ganga ariba loke ta panelnan solar. Kumpra bo panel solar na Ecoson. Si bo ke mas informashon, bo por paga den kuater, sinku, seis aña, bo por paga full i nan ta handle e pa bo kompleto. Fe ora bo pega e koe riba e dak, e proseso na DTI, tur kos ta inkluí den e preis i nan mes ta handle tur kos pa bo i bo ta baha bo preis di koriente di seishen florin te ku asta sero. Ti biaha sesenta, sinkuenta florin pa luna. Imaginá bo. Esei ta Ecosun su servisio ku tin un ganga speshal awo. Yama nan pa mas informashon, kòmbersá ku nan, laga nan bin serka bo, wak e situashon i nan lo yuda bo. 699 3770 699 3770 ta e number di telefon pa bo haya Ecosun. Gloria ta warda bo! Dikon? Pasobra na Gloria bo por pasa saboria un bon kuminda. Pasa na Gloria saboria PF Chang, Olive Garden, Lettuce Eat, Pizza Pizza, Ice Cream, Fo'i Trempan, Starbucks ta warda riba bo. Bo por sinta einan ku bo iPad, bo laptop, wak e hendenan bin serka bo, kombersá un ratu, dal bo kòfi, meet ku hende einan, bin wak bo movie. Tambe bo por haya na Gloria. Y Gloria Market tambe ta ei pa bo. Gloria Market ta warda riba bo pa asina abo por cumpra tur loke bo mester y cosnan di calidad, cos bon. Un bon regalo tambe bo duna un hende. Bay bishita Gloria Market, ora bo tende den bo ta bira loco, kere mi. Bo ta bay gusta e cosnan cu tin ei dennan. Smart System Security tin e alarma y camera di seguridad pa bo cas y pa bo negoshi. Pasa bishita Smart Systems, yama nan 588 4259, nan ta pone un panel pa bo. E panel aki tin un camera. Na momento cu abo primi cu bo tin un emergencia, sea e tin smoke detector tambe y tambe e camera ta bay on, nan ta manda nan patruya mesora na bo cas. Y nan tin sistema di alarma y camera di seguridad tambe. 588 4259. Island Finance, Abo tin un deseo, bo ke hasi algo, bo tin un nesesidat, ta bo chèns. Te ku 30 mil florin, Island Finance ta fia bo pa bo kumsa un negoshi, kiko ku bo ke. Esei ta Island Finance. Bai seka nan na un di e kuater branchnan i nan ta kla pa yuda bo. Oxi Plus t'ei pa bo ku e sample-nan ku nan tin pa bo i bo por bishita nan awe i kumpra bo Oxi Plus. Kòrda bon ku na Oxi Plus na Botika Dakota i Botika Paradera bo ta kumpra bo Oxi Plus na Botika Paradera i Botika Dakota i bo ta haya extra sample. Probechá e siman aki na un dje dos botikanan aki i riba oxyplus.nl na Hulanda tambe nan tine pa bo. Aruba, mi kier a bisa bo tambe ku ta bai tin un kompetensia di bokseo. E ta bai ta e World Cup Sports Contact 18 pa 21 di yüni. E ta bai ta. Anto mi kier a bisa bo tambe ku dia 22 tur kos ta bai ta den Centro Libertador Betico Croes na Santa Cruz. 22 di yüni tin un pelea tambe di bokseo entre Venezuela y República Dominicana, ademas di mas pelea ku ta bai tin. Bo por reservá awe kaba, paso di 18 pa 22 ta bai tin kos tan bon ke World Cup Sports Contact, anto bo por reservá na 593 7430 òf bo karchi ta obtenibel na Pay Punt Away, Manuelito Sports Bar y Hamaca Cabey, Hamaca Café tambe nan ta warda ariba bo. Em Kooyman ta habri shet tor di mainta ku su drive thru y bo por kumpra tur loke bo mester ku ta material di karpinteria òf otro kosnan ku bo tin mester. Paden Si abo ke hasi un bonita hardin, nan tin tur kos pa bo hasi nechi hardin. Bo ke traha un baño nobo, nan tin modelonan di diferente baño, fèrf i hopi kos mas tin na Kooiman. Bishitá nan, arma bo kas paden i pafó ku Kooiman, ku ta keda riba Wativos Boulevard. Primito Pest Control ta e raton matadó. Flit paden, Flit pafó, kaba ku tur insekto. Fruminga ta kome bo matanan? Ha, wèl, bai bo ta haña un insektisida spesial den su bòter, bo meta spuit'é. Bo ta spuit'é, anto tur fruminga e ta kore kuné i bo ta skapa bo matanan na man dje fruminganan brabo aki. Kòrda bon ku Digicel ta kontinuá ku su Summer Cash Splash Campaign ku ta bèk. Sí, pa bo partisipá, bo por gana mil florin tur dia. I bo tin ku top up kualke montante, aktivá kualke plan, postpaid plan aktivo i switch sim òf eSIM. Esei ta e kampaña. Tambe Nagico tambe tin un kampaña kaminda bo por pinta e outo di futuro ku e kolornan bèrdè dje paraplü di Nagico. E kampaña aki ta konta pa adulto i tambe pa mucha. Ke men sinku ganadónan ta bai saka. Kuminsá bai riba nan página. Bo ta haye, bo ta pint'e auto nechi, anto entreg'é i nan ta bay saka e ganadónan pronto. Ke men kompetensia ta on for di mei te ku promé di yüli. Post Aruba NV, Abo tin un kompania, anto bo mester servisio di bode i kurir? Ami ta invitá bo pa bo tuma kontakto mesora ku 592 0804. Laga Post Aruba NV hasi e servisio di kurir i bode pa bo kompania. Un servisio korporativo. Blossoms, Kome dushi kome bon na Blossoms. Basi aña, invitá bo amigunan. Bo por sinta na un mesa ku mas o ménos dies hende mas o ménos, segun mi. Dies hende na e mesa di tempiyaki òf diestres hende. Nan ta kushiná bo dilanti, nan ta entretené bo. Bo tambe ta kushiná, kibra webo, bòlter kos. Pasa ratu dushi i kome bon na Blossoms aya na South Beach. Un seisinku ta e number di forenses. Aki bo tin ku yama na momento ku bo ta envolvi den un aksidente ku bo vehíkulo. Bo ta yama un seisinku i nan ta bin ku dokumentá e aksidente. Ora bo yega na bo seguro, tur informashon t'ei. A to Z, Temporada di orkan, biento fuerte, abo dak mester ta bon sigurá. Laga e profeshonalnan. Di A to Z bin atendé ku bo dak. Si bo ta sinti ku tin zen ta bati òf dak ta ronka, hermano no laga e koi bira un problema pa despues bo keda sin dak riba bo kabes na bo kas. Yama nan awe, 7 41 48 dies. Laga nan bin atendé bo dak di kas. I nos ta atendé tur tipo di dak. Kòrda bon. Atco Heavy Equipment, Si abo ta tin un kompania òf bo tin ku move un container di un lugá pa otro, nan tin ekiponan spesial ku ta lanta e container, bai kuné, bah'é kaminda ku abo kier. Tambe nan tin ekiponan pisá pa rosa tereno, basha edifisio abou, lanta tur kos bai kuné. Esei tambe ta posibel ku e servisio di Atco Heavy Equipment. Office Systems Aruba ta e kas di Sit on This. Sit on This ta un stul di ofisina ku bo por sinta oranan largu, añanan largu trahando. Sin ku despues bo bai ku penshun, bo lomba tin daño. Pasobra e ta un stul traha spesial ku ta kuida bo lomba tambe ora bo ta traha oranan largu sintá na bo desk. Bai na Frankrijkstraat. Na Office Systems y nan tin un personal amabel pa yuda bo y nan ta bende tur cos cu bo mester tambe pa bo oficina. Bay bishita nan, nan ta warda bo. CarQuest, Si abo ke service bo auto, CarQuest ta warda bo pasobra nan tin tur loke bo mester pa service e auto. Oil filter, air filter, azeta, bateria, tapijt pa auto, kosnan pa hunta paden, mantene bo auto, hunta riba e taira, wiper, tapi wiel, yega na CarQuest. Si bo tin un vehíkulo ku no ta koriendo pasobra bo no por haya piesa na Aruba, nan ta order e piesa pa bo tambe na CarQuest. Nos ta warda bo na Piedra Plat. Fast Ticket and Branch, Abo ke bai biaha? Bo ke book un ticket? Bo no sa kon ta hasié online? Awel, bo ta bai na Fast Ticket and Branch, pariba di Digicel, o pabou di Digicel, pariba di Wendy's, einan personal atento ta atendé bo personalmente, i si bo tin ku hasi kambio mañan na último ora, nan ta yuda bo tambe pa hasi e kambionan ku bo ke hasi ariba e ticket. 583 5353 ta nan number di telefon. Ecogas tin e bòter di gas. Sí, Ecogas tin e bòter di gas. Nan tin un drive-thru. na Tanki Flip. Pasa bentana, paga, bai un tiki patras, nan meta saka e bòter bashí, òf Swin Felipe ta saka e bòter bashí, pone un bòter yen pa bo. Esei ta sosodé tambe aya na San Nicolas, patras di e ex planta di refresco. Ecogas ta warda bo. Pueblo contento ku e presencia di Ecogas. I ku ora pasa kampion te ku tresor pa buska bo piská kòrá. Di plato y bo otro piscanan, nan tin un variacion di pisca, bay busca di bo fresco fresco pa bo saborea hunto cu e siboyo pica tempera. No move! Keda bo ey mes. Nos ta continua djis aki rato cu mas informe. Accident por pasa hasta cu e conductor di mas cauteloso. P'esey abo mester di e mihor proteccion posibel. Bo mester di Nagico. Nagico ta bo escudo contra situacionnan inespera, ofreciendo seguro di auto extenso cu ta cubri abo y bo pasaheronan riba caminda, incluyendo asistencia di road service binticuatro shete. Pa mas informacion comunica cu nos via WhatsApp na 592 33 shete ocho of yama nos na 588 7000. Nagico Insurances, fast, fair and always there. Aruba, Den luna di juli, vakansi grandi, Expiritours hunto cu Facilito ta hiba bo Colombia. Sí, bishita varios ciudad pafó di Bogotá pa asina disfruta di naturalesa y tambe aventura, bishitando entre otro Guatavita, Ráquira, Tabio, Teño, Tequendama, Villa de Leyva, Zipaquirá y hopi mas. Lo tin diferente actividad cu transporte inclui, desayuno inclui y diferente evento, entre otro un welcome party cu DJ, un closing party cu DJ y hopi mas. E fechanan exacto lo ta djaweps 11 di juli pa djaweps 18 di juli. Nos lo ta bulando buelo directo pa Bogota y cu transporte lo move pa e diferente ciudadnan. E estadia lo ta comparti den dos ciudad, tanto un hotel campestre den Guatavita y tambe un hotel moderno den Chia. Tuma contacto cu Expiritours pa mas informacion pa asina bo tambe ta parti di e tremendo trip aki pa Colombia. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo ke bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Aruba Victory Extreme Fighting Championship ta anuncia! Valencia. Djeshete pelea confirma! Un anochi cu tres title fight directamente for di Paraguay, Federico Torres ta bay topa for di Aruba, The Golden Boy, Clayton Raven. Y nos co-main event djanochi directamente for di Santo Domingo, Carlos El Matador Matos enfrentando for di Aruba, Damian Baba Yaga Bina. Y nos main event djanochi, Johan Duende Cruz enfrentando Josiro The Bull Buyey. Pa bo mesanan VIP na D22, e parti general y ringside na tur e rings aki na Aruba. Aruba, nos ta warda bo dia 29 di juni pa e evento di e MMA di mas grandi di aña 2024. Welcome to VXFC. Si bo sa ora bo a manda mi buska e mucha muhé na e plasa, mi a bai busk'el, pero ata mi pirdo. Pero esun di mi. Si bo sa pasobra ku e Oxi Plus ki ta asina bon ku ni mi bril mes mi no ta usa mas. Berdad? Juan mi pia con nan ta move despues que tabata tur stijf awor ta move tremendo Bon no. energia tur cos. Mama, bo sa e bebe o pildo? Danki mi yu. Di nada mama. Na tur botica rond Aruba. Nos tur ta bebe Oxyplus! Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá, pero tin biaha kas por sinti bashí, sernan kerí òf maskota por bai laga nos i nos famia no semper tin oportunidat di kompartí ku nos. Pero awor, semper lo tin un persona kla pa kombersá ku bo. Yama un 25, telefon pa adulto mayor, i laga nos duna bo kompania. Yama nos ora bo ta sinti bo tristo, ora bo ta haya falta di bo sernan kerí, òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un 25, telefon pa adulto mayor. Impact Hub Aruba, University of Aruba, Chamber of Commerce Aruba, and the Ministry of Economic Affairs presents OSTA 200 Incubator. Join OSTA 200 Incubator. Turn big dreams into your reality. Whether you're starting a new business or expanding your existing company, enroll to gain knowledge and get a chance to win a startup or scale up funding. Visit osta200.com for more information on how to enroll. Powered by Web Aruba NV, CTAD Aruba NV, the Aruba Tourism Authority, and CNO. Ecotec tin un bia mas! Baki completamente gratis! Si, pa bo! Pa bo y nan! Pa bo cu ta coba pool y coba pos, pa boso tur! Ecotec tin e baki completamente gratis! Shownan, si bo ta bay renoba, construi, of coba pos, of coba un pool, tur loke cu ta resto di bloki, resto di concrete, resto di santo, calichi, pavers, cu bo por yena un diescinco yard of un binti yard completo, e baki ta completamente gratis! Dis yama Mister Bucket na sinku nuebe kuater tres shete sinku shete, Mister Bucket ta pasa controla si tur cos ta ok y nos ta deliver e baki pa bo! Yama nos na sinku nuebe kuater tres shete sinku shete y Mister Bucket ta ei mas cerca di bo! A bira dos or mas 30 minuut, dos or y mei, ora exacto ki nan riba nos isla. Marriott, manera nos a bisa ayera, henter e siman ki ta tumando, um, ta dedicando atencion special na su, na su trahadornan, na su asociadonan. Nan tin e Associate Week, dus fol e siman cu diferente actividad. E prome actividad tabata un evento den cura di e hotel mes, a bin cu cuatro, sinta cinco, um, food truck, e truck e cuminda aki. Anto a lag'é habrí pa tur trahadó kome kiko ku nan ke. E ta un tremendo evento, klaro, nos ta gusta ku mini trùk i hendenan tur ta ta presente traha. Tin mil treshent trahadó ta traha direktamente ku e hotèl i nan ta kontentu ku bo tin un siman di selebrashon. Wèl, ayera tambe tabatin un otro evento, esaki tabata na hotèl mes. We are so extremely proud of you and most of all, thank you. Thank you for your hard work and dedication all year. And this week, we just want to take special care of you, have some fun, and say thank you, thank Tin dos or mas 31 minuut e grabacion y no ta bon. Nan ta bisa check it mesora pa nos pone correctamente pa nos siguidornan cu ta pendiente di e ultimo parti aki di nos informenan. Manera mi a bisa bo, Aruba Marriott Resort and Stellaris Casino ta celebrando henter e siman aki cu nan empleadonan y y den e caso aki nan ta tin un Delicioso breakfast, un desayuno cu a prepara e team di cushina a prepara un desayuno special pa tur empleado di Marriott. So extremely proud of you and most of all thank you. Thank you for your hard work and dedication all year and this week we just want to take special care of you, have some fun and say thank you, thank you, thank you for all you do. E siman kinada nos tin un siman ku hopi selebrashon. Nos ta selebrando nos asosiadonan pa tur e trabou duro ku nan ta hasi durante di ful e aña. E siman ki nos tin un siman dediká na nan ku hopi aktividat. Awe nos tin Neon Bingo. E Neon Bingo ta algu ku bingo en eigenlijk tur aña nos ta selebrá bingo i e ta algu ku ta hopi bon bishitá. Nos asosiadonan ta gusta esaki i e aña aki nos ta pone un twist na dje pa hasiel e Neon Bingo. Dus manera boso por wak tur kos ta glow in the dark. Asosiadonan tin hopi oportunidat di gana premionan. Nos tin un total di mas o menos 3000 florin na premionan ku nos ta bai kompartí awe. I nos ta desea tur nos asosiadonan hopi suerte ku e Neon Bingo di awe. Esei pues ta empleadonan di Aruba Marriott Resort en Stellaris Casino. Henter un siman di fiesta, celebracion, eventonan, tambe duna bek na comunidad. Nan tin evento si mi ta ekiboca na Paviljoen segun mi, caminda nan ta duna bek na comunidad. Como compania, como entidad di Aruba Marriott. A bira dos or mas 33 minuut oyente, nos yega na e parti final di nos informenan pa awe. Nos ta consciente cu tur merdia bo tin varios opcion unda pa bo sigui bo noticianan di cerca. Di curason nos ta yama bo danki y nos kier pa bo sa cu nos ta aprecia cu tur merdia bo ta claba manera bolo preto na bruid pa bo sigui e edicion di Enfoke di Cerca a traves di bo guia 88.9 a traves di e pagina di Facebook y e pagina di YouTube di 24ora dot com. Mi ta desea bo feliz atardi y invitacion cordial ta pa bo sintonisa nos mañan n'e mesun ora y n'e mesun emisora. Te mañan.